時代の時期の代表の一つとして早朝の文化や風習を表すこともできます。アメリカの場合は思いやりは相手が本当にしたいことまたは欲しいものを大事にするっていうことです。そしてそこには相手が本音を言うということが前提になっています。日本とアメリカのテーマパークについて調べることにしました。ベンチプレスの動きが正しいかどうかを教えてくれるプログラムを研究しています。スタンドアップを見たことがある方はいらっしゃいますか？なんて言いますか、私は考えて答えを出した後もそのアメリカ人もすごくなんか、今更何みたいな感じで答えが返ってきたのでそこがちょっと一番慣れませんでした。それは日本人も全く同じですね。高校の友達はみんな大学に行くのに私はCCBC というコミュニティカレッジに行くことにしました。誰もが自分を証明したいという願望を持ち認められるために一生懸命に頑張っています。でもそれは決して群れの色に自分を染めることではありません。皆様、J-Live Talk 2020へようこそ。J-Live Talk は、ジョージ・ワシントン大学東アジア言語学科日本語プログラム主催の日本語学習者のためのプレゼンテーションコンテストです。Welcome to J-Live Talk 2020. J-Live Talk is a presentation contest for Japanese learners hosted by the Japanese program.In the Department of East Asian Languages and Literatures at George Washington University. 私は本日の進行を担当するニコール・ツルタと申します。現在、バージニア州ロータにあるサウスカウンティ高校で日本語を教えています。どうぞよろしくお願いします。My name is Nicole Tsuruta. I teach Japanese at South County High School in Lorton, Virginia.皆さんこんにちは。はじめまして、伊藤拓也と申します。現在バージニア大学で日本語講師をしています。 My name is Takuya Ito. I'm an instructor of Japanese at the University of Virginia. J-Live Talk は今年で6回目を迎えます。今年はコロナの影響で従来の会場では社会的距離をとって開催することや遠方からの参加が難しいためZoom でのライブ発表を YouTube から生放送で皆様にお届けすることになりました。対象は全米の高校・大学レベルの日本語学習者で、総合的コミュニケーション能力を競う21世紀型の日本語プレゼンテーションコンテストです。2020 marks the sixth year of J-Live Talk. Due to the ongoing challenge of COVID-19,We decided that hosting participants from many distant locales and attempting to hold an event at our usual venue while maintaining social distance was impractical. So this year's competition will be live Zoom presentations, which will be streamed on YouTube. Our aim has always been to hold a 21st century style Japanese presentation contest, one that will simultaneously reach high school and college levelJapanese language learners across America and showcase a comprehensive range of communication skills. Doing it online is another way for students to showcase their presentation skills. 従来のスピーチコンテストと異なり、言語能力のみならず、独創性や社会とのつながり、メッセージ性を高めるための効果的な視聴覚資料の使用なども評価対象とされます。In contrast to traditional speech contests, J-Live contestants are evaluated not only on the basis of their linguistic skills,
but also on their creativity, engagement with the audience, and ability to effectively utilize audiovisual materials to convey their message. 本日皆様がお聞きになる9名の発表者は、予備審査およびセミファイナルラウンドを勝ち抜いてきたファイナリストです。なお、予備審査は応募者全員、学校名、指導教官名は伏せて、全米の大学、高校の先生方からなる2つの異なるパネルの審査で行いました。Today you will listen to the 9 finalists who won the preliminary and semi-final rounds. Two different panels of judges consisting of college professors and high school teachers from across the United States evaluated their submissions anonymously. それではファイナリストの皆さんをアルファベット順で在籍中の高校名と大学名とともにご紹介します。括弧内はファイナリストをご推薦、ご指導くださった先生方のお名前です。We will now introduce all the finalists in alphabetical order. The names in parentheses are those of mentors who nominated the finalists and guided them. 高校部門の3人は、バージニア州レイクブラドック中高一貫学校、エミリー・コインさん。ウェストバージニア州ハンティントン高校、レベッカ・ニックスさん。そしてワシントン DC 日本語継承センター、バージニア州パトリオット高校、エミリー・ルーバーさんです。大学中級部門の3人は、オハイオ州シンシナティ大学イアン・キャンベルさん、テキサス州テキサス大学サン・アントニオ校都心オロルン・ショラさん、そしてテキサス州ライス大学シュー・ユエン・ワンさんです。最後に大学上級部門の3人は、ワシントン DC アメリカン大学関根みのりさん、ワシントン DC ジョージ・ワシントン大学ローレンス・バルガスさん、そしてペンシルバニア州ペンシルバニア大学ウィロウィルクスさんです。それでは次に審査員の方々をアルファベット順にご紹介いたします。 Next, we will introduce the judges in alphabetical order. 日本大使館広報文化班水淵正史講師参事官、 Minister Counselor 正史水淵 Minister for Public Affairs of the Embassy of Japan in Washington DC。 続きましてウィスコンシン大学マディソン校アジア原稿文化学科教授森純子教授。森先生は全米日本語教師学会の会長でいらっしゃいます。Dr. Junko Mori, Professor of Japanese Linguistics in the Department of Asian Languages and Cultures, University of Wisconsin-Madison. She is also the President of the American Association of Teachers of Japanese. よろしくお願いします。東京電力ホールディングス株式会社ワシントン事務所長西村郁夫様。西村様はワシントン日本商工会では日本語教育支援担当理事をなさっていらっしゃいます。 Mr. 郁夫西村 General Manager of the Washington Office of Tokyo Electric Power Holdings Incorporated is also in charge of Japanese Language Education SupportAnd Commerce Association of Washington, D.C. 皆さんぜひ頑張ってください。続きまして南山大学国際教養学部教授兼国際センターセンター長山岸孝和教授。 Dr. 孝和山岸 Professor in the Department of Global Liberal Studies 南山 University 名古屋 JapanHe also serves as the director of the Center for International Affairs at Nanzan University. はい、日本から参加してます。朝の7時ですけど、皆さん緊張してると思いますけども、深呼吸してリラックスして頑張ってください。
際キリスト教大学国際学術交流副学長マーク・ウィリアムズ教授、Dr. Mark Williams, Vice President for International Academic Exchange at International Christian University in Tokyo, Japan. 皆さん、頑張ってください。以上の5人の方々です。どうぞよろしくお願いいたします。本日のプログラムは YouTube 画面下のディスクリプションのリンク、またはスライドの QR コードをスキャンしてアクセスしていただけます。出場者の皆様の紹介や各審査員の略歴などご覧ください。 Today's program can be accessed from the link in the YouTube description section or by scanning the QR code on the slide. You can read the biographical information of the judges and contestants.本日のコンテストの流れをご紹介します。We will now outline what will happen in today's competition. スケジュールはプログラムの2ページ目と3ページ目にあります。開会式の後、高校部門、大学部門カテゴリー1、大学部門カテゴリー2の3つの部門でコンテストを行います。その後、審査員の競技が行われますが、その間、視聴者の皆様に楽しんでいただけるようなプログラムをご用意しております。受賞者の発表は8時10分頃からの予定です。You can find today's schedule on pages 2 and 3 of the program. After the opening ceremony, we will have High School Division, College Division Category 1, and College Division Category 2. During the judges' deliberations, we will have some programs to entertain all viewers. Starting approximately 8:10, the awardees will be announced.それぞれの部門でまずは発表者の皆さんに発表をしていただきます。発表が終わりますと審査員から発表内容に関連した質問があります。質疑応答の後審査員が Q&A を審査し合計点を集計します。審査基準の詳細はプログラムの5ページ目に記載されておりますのでどうぞご覧ください。その後 YouTube のチャット欄を通して視聴者の皆様よりご質問をいただきます。どうぞ、振るってご参加ください。First, contestants will give their presentations. When each presentation is over, the judges will ask questions to the student presenter. After the question and answer, judges will evaluate the contestant's performance in handling the Q&A and calculate their final score. The judging criteria is listed on page 5 in the program.After the judges' Q&A, we will take questions from the viewers via YouTube chat. Time permitting, we hope for robust participation from you, the viewers. 視聴者の皆様との Q&A からは加算点はございませんが、この部分のパフォーマンスによって審査員の印象が変わり、賞の決定に関わることもコミュニケーション能力重視の J LIVE トークではありえますので、申し添えておきます。There is no score directly assigned to the viewers' Q&A session, but the judges may be influenced by the contestants' performance during that time. We like to note that this is in line with the importance placed on communication skills at JLive Talk. それでは発表に入る前に、開会に際してのご挨拶と応援メッセージをビデオでいただきましたのでご紹介します。Prior to beginning the presentations,We would like to have greetings and messages of encouragement. Hello, and welcome to this year's JLive Talk competition. I'm Paul Walbeck, Dean of George Washington's Columbian College of Arts and Sciences, and it's my honor to open an event that showcases the importance of the global learning experience.Founded in 2015, JLive Talk seeks to promote the growth, advancement, and visibility of Japanese language and culture in the United States. This national competition, which for the first time includes college and high school students, is focused on both oratory competence and sharing new perspectives. It is an excellent example of what colleges and universities are in the business of doing.
bridging cultural divides, educating citizen leaders, and transcending international borders through the power of knowledge. JLive showcases how cross-cultural communication can extend beyond the classroom and bring together members of the global community. We thank the many organizations and individuals who have helped make this event possible. These include the Embassy of Japan, the Japan-United States Friendship Commission, the East Asia National Resource Center, the Seeger Center for Asian Studies, the Japan Commerce Association of Washington, D.C., the Sojitz Foundation, and the Japan Foundation. We also appreciate the long-standing support of Japan's Nanzan University, the Naganuma School, and International Christian University. Although we cannot send this year's winners to Japan because of the uncertainty surrounding the pandemic, we welcome the future collaboration of these institutions in the competition. Finally, I want to acknowledge and recognize the tireless efforts of our Japanese language instructors who play such a critical role in teaching and mentoring our students. And now, as they say, on to the show. Thank you, everyone, and good luck to our competitors. America no minasan, konnichiwa, konbanwa. Nihon no minasan, ohayou gozaimasu. Watashi no namae wa Greg Brzezinski desu. Watashi wa George Washington Daigaku no rekishi to gokusai kange no kyouju de アジアプログラムのディレクターでもあります。私は若くないが、2年生の日本語を勉強しています。今年、ワシントンで会えないのは残念です。このような困難な状況の中で、皆さん日本語を勉強し続けていただけて幸いです。J-Live Talk は、ジョージ・ワシントン大学の日本語の先生の努力の結果です。皆さん、J-Live Talk に参加してくださってありがとうございます。Let me just say a couple of words in English as well. I would like to welcome you on behalf of the Asian Studies Program at the George Washington University and the Seeger Center for Asian Studies, which has for a long time been a very happy and proud sponsor of JLive Talk. And I would like to encourage any of you who are considering doing a policy-oriented MA degree in Asian Studies to look carefully at the Elliott School. We have top-ranked faculty in China, Korea, and Japan studies, and I think it will be a great match for anybody who wants to do this kind of a degree. Anyway, 頑張ってください。こんにちは、クイグリチェイクと申します。私は2015年に J-Live の第1回スピーチコンテストに参加して審査員特別賞をいただきました。J-Live は私の大学時代の最高の思い出の一つです。J-Live のおかげで名古屋の南山大学日本語の夏季講習を受けることができました。また J-Live を通じていろいろなことを学びました。皆さんもきっと一生懸命自分のスピーチの準備をされたことと思います。皆さんがベストを尽くされるよう応援しています。頑張ってください。皆さん、こんにちは。私は J-Live Talk 2016年カテゴリー1、銀メダルの受賞者、タイラー・バートンと申します。よろしくお願いいたします。本戦まで通過した皆様へ、大変おめでとうございます。私が J-Live Talk に出たのはほとんど4年前でしたけど、参加者の皆さんのようにすごく緊張しましたっていうことを覚えてます。授業以外に日本語を使う機会はあんまりなくて、スピーチがうまくいくかいかないかとても心配でした。 J-Live Talk を機に自分の意見や考えの表し方を習って、どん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 ナチュラルに自分のことを表現できるようになりました。今でも日本の東北地方にある山形県というところで国際交流員として、その自分のことを表現するスキルを活かしています。翻訳や通訳、イベント企画、英会話モデルやテレビ出演まで
あらゆる仕事で毎日日本語を使っています。日本語を勉強することでたくさんの面白い出会いやいい機会が出てくると思いますので、参加者の皆様は日本語を勉強し続けて今日のスピーチを頑張ってください。Emily, I just want to say congrats on making the finals. I'm so proud of you. I just want to say good luck, even though I know you're going to kill it. Thank you. 頑張って。よし、congrats on making it to the finals. All the best. 頑張るぞい。Good luck for the final round of J Live. Congratulations, Willow. We're so proud of you. Good luck. Hey, Ian, it's Perrin, Nick, and Spencer. We just wanted to wish you good luck on your contest. Good luck, man. Hi, Emily. Good luck at the contest today. I know you're going to do so well, and I miss you. Good luck, Ian. You constantly amaze us, and we're so proud of you. Hi, Ian. Congrats on getting into the finalists, and I wish you all the best of luck. You're amazing. Hi, Ian. Congratulations. Good luck in the finals. Congratulations to making it to the finals, Ian. Good luck. We love you. Love you lots. Good luck, Ian. We're so proud of you. Good luck, Ian. Say good luck. Say good luck, honey. Good luck. Good day. 日本大好きなエミリーちゃん。日本語のスピーチ頑張ってね。Good luck, Emily. 決勝進出おめでとうございます。頑張ってください。Once and long time no see, it's cool です。決勝進出おめでとうございます。絶対うまくいくって思ってます。頑張ってね。また日本で会いましょう。バイバイ。あ、ローレンス、おめでとう。頑張ってね。Hi, Kuya Lawrence. Good luck to your competition. Remember that we're always here for you and we hope that you succeed in your competition. Bye, we love you. Hey, Lawrence. Good luck on your speech. 頑張ってください。応援してます。横浜から応援してるよ。ニオニさん、頑張って。Best of luck, Lawrence! Take it away! 頑張って頑張ってください。 Hi, Emily. Good luck for the final round of the speech contest. You'll be great. Bye. Hi, Minori. Congrats on being a finalist. I wish you the best of luck. I miss you and I love you so, so much. Hi, Lawrence. I and the rest of your family and friends here in Cebu, Philippines wish you luck in the finals for J Live on November 15. You can do this, man.皆さんが日本語を習ったことを聞いたとき、びっくりしました。さらに、こんなに上手になりました。今度のコンテストに勝て。Good luck, Emily! Hi, Minori! I hope you do really well in your competition today, and I am so proud of everything you've accomplished thus far. And I just want to say good luck, and yeah, 頑張って! Good luck! Good luck, Emily! Emily さん、頑張ってください! 応援してます!Hello, my name is Lori, Lawrence's mom. Lawrence, I'm so amazed and proud of your accomplishments today. And for J-Live, final! You got this, I believe in you. Congratulations, Tosin, on becoming a finalist for the J-Live speech contest. 3, 2, 1. Gambatte! Fighting. Gambatte! それでは皆さん、いよいよ J Live Talk の始まりです。Now let's begin J Live Talk 2020. 最初のグループは今年初めてのカテゴリー、高校生部門の皆さんです。The first group of presenters is the new category for this year, the high school division. 高校部門の応募基準は3点あります。
まず一つ目は、推薦しファイナルラウンドで指導してくれる指導教官が全米日本語教育学会の会員であること。二つ目は、全米外国語教育協会のスタンダードに準拠して日本語のスピーキング能力が中級の中以上であること。そして最後に、使用する言語の中でその使用頻度もしくは運用能力が最も高い言語が日本語ではないこと。この3つの条件を満たす高校生が応募対象です。There are three criteria for entry into the high school division. First, entrance must be recommended and guided in the final round by a teacher who is a member of the American Association of Teachers of Japanese. Secondly, they must have proficiency in Japanese at the intermediate mid-level as defined by ACTFL. Finally, Japanese must not be their dominant language.These are the three conditions for high school entrance. それでは高校生部門最初の発表者をご紹介します。ウェストバージニア州ハンティントン高校のレベッカ・ニックスさんです。The first contestant from the high school division, Miss Rebecca Nix, Huntington High School, West Virginia. それではニックスさん、始めてください。Miss Nix, please begin. はい、聞こえますか？はい、聞こえています。大丈夫ですよ。私のスクリーンの見えますか？はい、見えています。フルスクリーンですかね。大丈夫ですか？あ、はい、今大丈夫です。はい、どうぞ始めてください。はい。皆さんこんばんは。私はレベッカ・ニックスと申します。皆さんは豆乳が好きですか？キッコマンの豆乳を飲んだことがありますか？今日は私の豆乳愛について話したいと思います。留学中、キッコマンの豆乳が大好きで毎朝飲みました。子供の頃から牛乳アレルギーがあって、大抵クラスで私だけが豆乳を飲みました。でも日本で友達に話したとき、普通に女子が飲んだと言っていました。それで友達が私にガッチャンのキッコマンのポッチを買ってくれて、私が友達に試験の前にコーヒー豆乳をあげました。7ヶ月の間にたくさんの種類の豆乳を飲んでみました。キッコマンの豆乳は、フッツ味、バナナ、イチゴやチョコミントなどがあります。30種類ほどの味があるんですが、季節限定の味もあります。私がいつも飲んだのはコーヒーと紅茶とフルーツの味です。おすすめしない味はバナナとフルーツミックスです。これ以外、すべての味が美味しいと思います。次に豆乳の歴史を説明したいと思います。豆乳が初めて作られたのは中国です。昭和初期、日本は中国を侵略しました。その時、中国人の捕虜たちは豆乳で栄養を取りました。それで1957年に日本で最初の豆乳の店が開きました。日本で豆乳は伝統的なものではありませんが、今キッコマンの豆乳はとっても人気があります。最後に、アメリカと日本の豆乳の違いについてお話しします。アメリカではベジタリアンやアレルギーの人だけが豆乳をよく飲みます。なぜならアメリカの豆乳は薄いし味があまりないし美味しくないからです。よくバニラやチョコの味があるんですが甘すぎて豆乳の後味がないんです。でも日本では豆乳だけを飲むことが普通だということに気がつきました。それにキッコマンの豆乳はたくさん種類があって選ぶのが楽しいです。初めて飲んだ時、豆乳がちょっと甘くて豆の味がしてびっくりしました。皆さんもチャンスがあったら日本の豆乳を飲んでみてください。皆さんご清聴ありがとうございました。ご質問をお願いします。ニックさん、素晴らしい発表ありがとうございました。それでは続いて、はい、審査員からの質問に移ります。We now turn to questions from the judges. それでは山岸先生、ご質問をお願いいたします。
はい、レベッカさんありがとうございました。楽しい、プレゼンでした。初めに、最初の質問がですね、コーヒーと紅茶と、普通の豆乳が好きだっていうことだったんですけども、中では一番何が好きですか？何で好きですか？一番豆乳、一番好きな豆乳を選びません。全部が好きなのでちょっと難しいです。なるほど、わかりました。じゃあ2つ目の質問ですが、アメリカの豆乳は薄くて美味しくないっていうことで、日本はね、もう30種類、キッコーマンだけで30種類ぐらいの豆乳があるということで、なんでアメリカではそういう美味しい豆乳っていうのができないと思いますか？多分豆乳を飲む人の人口はちょっと少ないかもしれません。そして、うん、多分会社がお金持ちになれないので、ソッコとバニラとフルーツの味だけを作ります。なるほど。じゃあレベッカさん、将来アメリカで美味しい豆乳作ってください。ありがとうございます。作るつもりです。はい、はい、私の方から以上です。お疲れ様でした。はい、山口先生ありがとうございました。それでは審査員が発表の点数を集計している間、 YouTube でご覧の皆様に日本語で発表者に質問を寄せていただきます。この質疑応答は得点の対象になりません。 While the judges are tabulated scores for the presentation, we invite viewers on YouTube to post questions for the presenters in Japanese. Responses to these questions will not be included in their presentation score. それではご質問のある方は YouTube のコメント欄に日本語でご質問をお願いいたします。それではモーリー先生、YouTube にもう質問は来てますか？はい、入ってます。お願いします。はい、京子さんからの質問なんですが、カナダから見ています。豆乳のことがよくわかりました。ありがとうございました。日本のことを知らないアメリカ人でも大好きになる豆乳の味は何だと思いますか？多分、コーヒーとイチゴの味は飲みやすいので、アメリカ人にとって多分いちごとコーヒーの味が一番おいしいだと思います。なるほど、ありがとうございました。はい、もう一つの質問は、アメリカではどこで、まあ、つまりどの店で、これ、キッコーマンの豆乳が買えますか？あ、日本ですか？いや、アメリカの店。ウェストバージニアに日本の店が全然ないなので、私がこのどこで買えるのが分かりません。すいません。いやいや、でも多分シアトルやニューヨークの日本の店で買えるかもしれません。あ、やっぱりそうかもしれませんね。はい、ありがとうございました。はい、森先生、 YouTube の質問は以上でしょうか？はい、はい、それでは、審査に少し、まだ時間がかかっているようですので、MC から質問をさせていただきたいと思います。いいでしょうか？それでは、そうですね、ちょっと豆乳と、関係しているんですけれども、豆腐もありますよね。アメリカと日本の豆腐の違いを感じましたか？何か違いがありましたか？はい、あるだと思います。私のホストマザーが麻婆豆腐を結構作りました。麻婆豆腐は中国よりなんですけども、多分日本で豆腐はちょっと違います。多分買いやすいなので、その違いがあります。あるだと思います。そうですか、わかりました。ありがとうございます。それでは審査が終了したようですので、 YouTube での質問はここまでとさせていただきます。 The judges finished their evaluations, so YouTube questions are now closed. ニックさん、どうもありがとうございました。 Thank you very much, Ms. Nix.続きまして、
高校生部門2番目の発表者をご紹介します。ワシントン DC の日本語継承センターおよびバージニア州パトリオット高校に在籍中のエミリー・ルーバーさんです。Ms. Emily Ruber from Washington Japanese Heritage Center in Washington, D.C., as well as Patriot High School in Virginia. こんにちは。はい、こんにちは。では、ルーバーさん、始めてください。はい。あの、スクリーンシェアを、あ、まだ見えませんが。あ、見えますか？あ、まだですか。あ、はい、今見えました。はい、あ、どうぞ、はい、始めてください。はい。こんにちは。あ、こんにちは。ルーバー・エミリーと申します。よろしくお願いします。はい、今日は環境に優しい洋服についてお話ししたいと思います。環境問題は今始まった問題ではありませんが、その対策はまだ新しいものばかりです。しかし、最近は誰でも簡単に環境にもっと優しくできることが増えています。スライドをご覧ください。再使用可能なものを使ったり、リサイクルやコンポストをしたりできることはいろいろとあるので、例をいくつかまとめてみました。環境問題に最も影響を与えている産業の一つはアパレル産業です。アメリカで埋め立て地に送られている衣料品の量は毎年増えています。表の右下に見えるように2017年にその量は1115万トンを超えました。私は小さい頃から物をデザインして作ったりするのが好きです。もちろん服にも前から興味を持ってます。数年前にミシンの使い方を習ってから服作りも好きになりました。環境問題は最近話題になっていて、それについて知って私も時々古着屋で買い物するようになりました。古いものから新しい服を作るのが最近の趣味で、その写真をいくつかスライドに載せてみました。例えば、この上の真ん中の写真に写っているのは、コロナが始まってから病院に寄付するために、着なくなった服の生地とカーテンを作った時に余った生地を使って作ったマスクです。この黄色い花柄のスカートは母の古いドレスから作ったものです。このシャツは古い着なくなった T シャツの生地を使って新しい形のシャツを作ったものです。このように古着屋で買ったものと着なくなった服や余った生地などを使って服を作っています。今大切な社会問題は環境問題以外にもいくつかあります。私が自分の趣味を通して環境にもっと優しいことができたように、自分の好きなことを通して社会問題の解決に少しでも手助けができる人が増えるといいと思っています。以上です。今日はありがとうございました。ルーバーさん、素晴らしい発表どうもありがとうございました。では続いて審査員からの質問に移ります。溝淵講師参事官、ご質問をお願いします。はい、素晴らしい、プレゼンテーションありがとうございました。そのアパレル産業が環境に与える影響、まあ、悪い影響が、まあ、大きいということなんですけれども、他のアパレル産業と比較して、他の産業ですね、
他の産業と比較してアパレル産業が環境に与える影響はどれほど良くないのか教えていただけますでしょうか。他の産業についてはあまり詳しくないんですけど、アパレル産業は特にアメリカで、アメリカは埋め立て地、地面の穴の埋め立て地に、服を入れているのが環境にすごく悪いので、それはアメリカ、他の国ではどうかわからないんですけど、アメリカでは結構悪いと思います。ありがとうございます。もう一つ質問させていただきます。いろいろ古着とかですね、余った布とか、そういうものを使ってうまくリサイクルして、また新しい服などとか小物を作って非常に素晴らしい、作品を見ましたけれども、やっぱり同じような人が、同じような行動をする人がたくさん増えると、非常にこの世の中がますます環境に優しくなっていくと思うんですけれども、これから今ご自身がやっているようなことをどのようにして社会に広めていこうと思っていますか。友達とかにもこのことを話したりしてて、友達にも一緒にやろうとか声をかけたりしてるんですけど、あとは将来もしかしたら自分のお店を持って他の人にそういう服を売って、こういうことができるんですよって見せられたらいいと思っています。素晴らしいですね。どうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは審査員が発表の点数を集計している間、ご質問のある方は YouTube のコメント欄に日本語でご質問をお願いします。モーリー先生、 YouTube に質問はありましたか。いや、まだ聞いてないようですが。じゃあでは YouTube 上でのコメントを待っている間、 MC から質問させてもらいます。ルーバーさん、今環境に優しいことをいろいろやっているそうですが、例えばエコバッグとかも使っていますか、お買い物の時とか。はい、できるだけ買い物するときはエコバッグを持つように気をつけてます。時々忘れちゃうんですけど、でもそれは結構気をつけてます。なるほどです。それから、そのエコバッグですが、古着でエコバッグを作ったことがありますか。まだ作ったことはないんですけど、今ちょうど古いデニムのズボンからバッグを作ってる途中です。あ、そうですか。じゃあ私もお願いしてもいいですか。エコバッグを使ってますが。もし、よければ作っても大丈夫だと思います。ありがとうございました。ではモーリーさんは、モーリー先生、YouTube の質問ありましたか。はい、入ってます。川崎明さんの質問は、エミリーさん、ミシンの使い方はどうやって学びましたか。ミシンの使い方は母のミシンを使っているので母に教わって、あとは YouTube とかのビデオで見て勉強してます、使い方を。そうですか、ありがとうございました。で、佐藤久美さんの質問なんですが、作ったマスクを病院に寄付されていて素晴らしいですね。マスクは全部で何枚ぐらい作りましたか。またマスクは一つ作るにどれぐらい時間がかかりますか。多分今まで作ったマスクはあんまり多くないんですけど、20枚ほど作ったんですけど、マスクはインターネットで見つけたパターンを使ってるので、作るのはあんまり時間はかかんないんですけど、集中
を知ってなかったら、ちょっとゆっくりになるかもしれないんですけど。なるほどね。はい、ありがとうございました。それでは審査が終了したようですので、YouTube でのご質問はここまでとさせていただきます。ルーバーさん、本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。ルーバえ、続きまして高校生部門最後の発表者をご紹介します。バージニア州レイクブラドック中高一貫学校のエミリー・コインさんです。 Continuing on, allow me to introduce the final presenter in the high school division, Miss Emily Coin from Lake Braddock Secondary School, Virginia. それではコインさん、始めてください。 Miss Coin, please beginはい、聞こえますか？はい、聞こえてます。大丈夫ですよ。はい、スクリーン見えますか？はい、まだちょっとシェアが始まってないので、少し待ってください。はい。はい、今見えてますので、大丈夫です。それでは始めてください。はい。皆さん、こんにちは。皆さんは生まれてから現在まで同じ家に住んでいますか？そして、同じ地域の学校に通っていますか？もしそうであれば、私は羨ましいです。私は父の仕事の関係で、18年間の間になんと9回も引っ越しをしました。引っ越しは毎回とても大変です。ストレスもたまりますし、その時には家族の大切さも考えたこともありませんでした。たくさん引っ越しをした中で、一番大変な引っ越しは今年の引っ越しでした。夏にイギリスからここバージニア州に引っ越しましたが、高校3年生での引っ越し、そしてコロナ禍というものがありますが、学校に通わないことが本当に本当に悲しいです。なぜなら友達が作れないからです。もちろん辛いことばかりではなく、いいこともたくさんあります。それはいろいろな国や地域に行けたことです。そしてたくさんの友達ができたことです。イギリスに駐在中は、ヨーロッパの歴史や文化を学ぶことができました。ネットや人から聞くのよりも、実際に自分の目で見て勉強できることができました。百聞は一見にしかずということわざの通りだと思います。私と同じ境遇な子どもたちもたくさんいると思いますが、この記事によりますと、2、3年おきに引っ越しをする子どもへの精神的な負担が多いと書かれています。例えば、アメリカでは日本と違い、州や地域によって学年を区切る日が違ったり、勉強のカリキュラム、スポーツ、クラブ活動も違っていきます。新しい環境に慣れるのは大変ですが、その上に2年おきに引っ越しをすることになると、大人になって大変だと思います。もちろん、急な引っ越しもありますし、親の不在もあります。いろいろな理由で子どもへの精神的な影響があると思います。何が必要か、それは子どもへの負担が大きい分、しっかりとした周りからのサポートが重要だと思います。今、私が一番感謝したいのは私の家族です。学校や友達が変わっても人生の中で変わらないのは、いつでも私のことを支えてくれた家族です。簡単なことではないですが、思いやりの気持ちを大切にすること、家族は私にとって宝物です。今、私に何ができるかは分かりませんが、私がこれから得た知識や経験を将来に役立てていけたらいいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。それでは続いて審査員からの質問に移ります。それでは森純子先生、ご質問をお願いします。はい、エミリーさん、どうもありがとうございました。私も子どもの時何回か引っ越しをしなくちゃいけなかったので、よく気持ちが分かりました。
非常に家族の絆が大切だということだったんですけど、エミリーさんは家族のみんなで一緒にすることの中でどんなことをするのが一番重要、大切だと思っていますか？私は雨が降ってる時とか寒い時に家族と一緒にリビングで映画を見て笑いながらテレビを見たりするのが本当に大好きです。うん、そうですか。それではエミリーさんは確か高校の今シニアですよね。はい。では、まあ、今までいろいろな国に行って経験をすることができたわけですけど、これからじゃあ例えば高校を卒業した後、エミリーさんはどこに住んでどんなことをしたいと思っていますか？今のところはまだ大学ははっきり決まってませんですが、やっぱり私と同じように育ってきた子どもたちを助けられるように小児科の看護師になれたらいいと思います。あ、そうですか。はい、どうもありがとうございました。私からは以上です。森先生ありがとうございました。それではコインさん、スクリーンのシェアをストップしてください。はい、はい、ありがとうございます。それではご質問のある方は YouTube のコメント欄にご質問をお願いいたします。モーリー先生、もう YouTube に、質問は来ていますか？いいえ、まだ入ってないんですが、本当に、はい、感動的で感銘を与えた発表でした。ありがとうございました。はい、それでは、質問があり次第、モーリー先生よろしくお願いいたします。それでは、YouTube の質問を待っている間、私から質問させていただきたいと思います。そうですね、コインさんが、親になった時にもし引っ越しをたくさんしなきゃいけない、で子供が悩んでしまったっていう時に、コインさんは何をしてあげようと思いますか？私のもしも子供ができた時に支えてあげたい時には、今まで住んだところの写真や家族で一緒に遊んで慰めたらいいと思います。あ、そうですか、そうですか、いいアイデアですね。はい、そうですね、あとちょっ と,、イメージするのが難しいかもしれないんですけど、一回も引っ越さないでずっと同じところにいるのと、10回とか20回とかたくさん引っ越しするのと、コインさんはどちらがいいですか？私は実際たくさん引っ越しをしているので、ずっと同じところに住んでることはちょっと考えられないんですけど、私的にはいろんなところに住んで引っ越したり、いろんな国に行って他の文化などを見たことができた人たちの方がもうちょっといろんな世界のことを分かっていると思いますので、私的にはやっぱりたくさん引っ越しをした方がいいと思います。あ、そうですか、わかりました。モーリー先生どうでしょうか？はい、たくさん来てます。はい、お願いします。はい、京子さんからの質問なんですが、いろいろな国に行って天気なども違ったので、持っていくものを決めるのが大変だったと思いますが、スーツケースにいつも入れて持っていくものは何ですか？いつも持っていくものはやっぱり傘ですねどこに行ってもいつ天気が変わるか分かりませんので、一応いつでも傘を持ってた方がいいと思います。はい、で他の質問、これは本当にいい質問なんですが、新しい学校でお友達を作る方法は何ですか？私はいつも最初の学校の日に授業で優しい子いるかなとちょっと探してみて、普通は隣に座ってる女の子とかに、すいません、私ちょっと転入生なんですけど、ちょっとお昼一緒に座ってもいいですかとかって聞くことにしてます。はいはいはい。で、そして、山岸ゆかさんからの質問なんですが、今まで引っ越した国でどの国が一番印象に残っていますか？一番最近イギリスからバージニア州に引っ越したんですけど、3年間イギリスに住み、その3年間の間にいろいろな国やいろいろなところに行けて、やっぱり他の文化とかを学ぶことができたので、それイギリスに住んでた時が一番いいと思います。はい、
時間は大丈夫ですか？はい、まだ質問があるようであれば大丈夫ですよ。はい、はい、じゃあ、他の質問は、アメリカの高校生とイギリスの高校生はどう違いますか？私は実際イギリスでもアメリカの高校通ってたので、実際イギリスの学校には通ったことないんですけど、私が見た部分ではイギリスの高校生は結構うるさくて、グループで遊ぶのが好きなので、ちょっとそこは違うと思いますね。そうですか。アメリカよりもグループ意識がちょっと強いかもしれませんね。はい、はい、では、これで以上です。はい、たくさんの質問、ありがとうございました。それでは審査が終了したようですので、 YouTube での質問はここまでとさせていただきます。コインさん、どうもありがとうございました。 Thank you very much, Miss Coin. これで高校生部門のプレゼンテーションを終了いたします。発表者の皆さん、どうもありがとうございました。This concludes the presentations in the high school division. Thank you to all of our presenters.続きまして、大学部門カテゴリー1のプレゼンテーションに移ります。Next, we will begin presentations from College Division 1.次の2つのグループは大学部門の皆さんです。大学部門の応募基準は4点あります。まず1つ目は、 JLive トークに応募する時点で大学の日本語のクラスを受講していること。2つ目は、応募時点で日本語クラスの受講単位が6単位以上であること。3つ目は、日本の文部科学省が認定する全日制の教育機関で中学生以上の学年に合計4年以上在籍していないこと。そして最後に、過去に JLive トークのいずれかのカテゴリーで金賞を受賞したことがないこと。以上の4点が応募基準となっています。The next two groups are presenters from the Collegiate Division. There are four criteria for entry into the Collegiate Division. First, entrants should be enrolled in a college-level Japanese language class at the time of their participation in JLive. Secondly, at the time of entry, they must have taken at least 6 college credits. Third, they must not have been a full-time student at the junior high school level or above for more than 4 years at an educational institution accredited by the Ministry of Education, Culture, Sports,Science and Technology in Japan. Finally, they must not have been a first placement winner in any category at a previous JLive Talk contest. These are the criteria for entry into the Collegiate Division. 最初の発表者をご紹介します。シンシナティ大学のイアン・キャンブルさんです。Our first presenter for Category 1 is Mr. Ian Campbell from the University of Cincinnati. では、キャンブルさん、始めてください。はい、聞こえますか？はい、聞こえます。スライド見えますか？あ、はい、どうぞ。はい。皆さん、こんばんは。外に行けないときは何をすればいいんですか？時々家の中にいるのが長すぎるときは、ちょっと頭が変になってきますね。でも、家にいるときでもすることがあると思います。それは、外に出られないから何かに集中することです。今年の初め、オムロンヘルスケアでインターンシップをするために日本に行きました。行く前にはいろいろなところに旅行したり、新しい和食を食べてみたり、たくさん新しい人に知り合うことができると思っていました。しかし、コロナのパンデミックのために全部の予定が変わりました。
2ヶ月間日本で働いた後で在宅勤務が始まりました。会社では日本語で話すのが難しかった時、分かってもらうために絵を描きました。しかし在宅勤務では同僚とあまり英語で話すことができなかったので、新しいコミュニケーションの方法を考えないといけないと思いました。僕はインターンでしたから、8時間は仕事をしなくてもいい日がありました。それで毎日自由時間があったから、自分の日本語の勉強時間を増やしました。わからない言葉を覚えるために Google シートにその言葉の漢字とひらがなと英語と例文を書いて、使う状況の説明も書きました。それで毎日これをしたので、すぐにたくさんの言葉を使えるようになりました。言葉を学ぶことは大切ですが、漢字と文法が分からなかったら全然使いません。それで日本語のアプリを2つ使って勉強しました。それは漢字語とデュオリンゴです。漢字語には全部の JLPT の漢字が入っていて、デュオリンゴにはいろいろな文法の説明がありました。それから楽しく勉強するために、日本語で音楽を聴いたり Netflix を見たりしました。それで毎日音楽を聴きたかったら午後6時まで日本の音楽しか聴きませんでした。さらに会話練習をするために、在宅勤務が始まる前に日本で知り合った友達と LINE でメッセージを交換したり電話をかけたりしました。もっと日本語を書く練習をするために、家にいるときに他のアプリも使って新しい友達を作りました。在宅勤務の後、もう一度オムロンで働けるようになると、もっと日本語が話せるようになっていました。同僚と話しやすくなったので、仕事では日本語で発表することもできました。このように厳しい外国の体験をしましたが、自分を早く成長させることができましたから、自分は本当に運が良かったと思います。ご清聴どうもありがとうございました。キャンブルさん、どうもありがとうございました。では、続いて審査員からの質問に移ります。ウィリアムズ先生、ご質問をお願いします。はい、イエンさん、どうもありがとうございました。面白かったです。ありがとうございました。まず聞きたいのが、どうして日本語を勉強するようになりましたか、最初は。子供の時から外国語の音が好きでしたから、高校でスペイン語を勉強しました。しかし、大学で日本のインターンシッププログラムがあったし、和食やアニメが好きでしたから、去年日本語を勉強し始めました。始めるとすぐに日本語を勉強するのが大好きになりました。なるほど。じゃあ日本に行く 前にどこでどうやってどのように勉強しましたか、日本語を。普通の大学の授業ですか？そうですね。
行く前には、日本のことをちょっと、分かりませんでした。私はそう行くときに日本に行くときに本当にびっくり しました。そうアニメと和食が好きでした。なるほど。で最後になりますけれども、今の話は一人でできる勉強のやり方ですね。で、はい、人間は勉強ばかりだと、まあ、良くないから、勉強以外はロックダウン中は何をしましたか？そしたら、一人で、もう一度お願いします。すみません。はい、ロックダウン中はもう勉強ばっかりだとおかしくなりますね、頭が。だから他に何をしましたか？遊び、趣味とか。そう、日本で2つのバスケのチームを見つけました。そう、日本で毎週末に日本人の友達とバスケを知って日本語を話しました。そう、いい練習でした。ありがとうございました。以上です。ありがとうございました。はい、キャンベルさん、すいませんが、スクリーンシェアを止めてもらっていいですか？はい、すみません。はい、いいえ。では、ご質問のある方は、YouTube のコメント欄にご質問をお願いします。モーリー先生、YouTube に質問はもう来てますか？はい、たくさん来てます。はい、キョークさんは、日本の会社の文化で面白いと思ったものがありますか？はい、そう、オムロンで、みんなの会社員はとても優しくて、楽しくて面白い人でした。オムロンでとても楽しかったの体験です。でした。なるほど。ありがとうございました。そして佐藤久美さんからの質問なんですが、キャンベルさんが好きな日本の歌、それから好きな Netflix の番組は何ですか？はい、そう、一番好きな歌は平井大のまた会う日までです。Netflix でテラスハウスが大好きです。はい、ありがとうございました。そして、川崎明様からの質問なんですが、キャンベルさんは将来は日本で働きたいですか、それともアメリカで働きたいですか？はい、そう、今近い将来で、エンジニアになって、でも会社で日本語を使いたいです。でも2年後もう一度、2年後に大学院生とか、会社員になってもう一度日本に住みたいです。なるほど、わかりました。時間は大丈夫ですか、鶴田先生？はい、大丈夫ですが、まだ質問があるようであれば、はい、お願いします。では、荒木美智子様からの質問なんですが、日本でどんな新しい和食を食べましたか？そうですね。そう、多分お寿司と、お好み焼きとたこ焼きが好きな和食です。神戸の牛肉も好きですが、
ちょっと高かったです。なるほどね。やっぱりね、神戸牛は有名なんですね。はい。はい。そして、リーズさんからの質問なんですが、インターンシップで具体的にどんなことをしましたか？あ、そうですね。オムロンで、電気のエンジニアリングの仕事をやりました。例えば、回路設計をしたり、ハウジングの設計をしたり、コンピューターのプログラミングのコードを作ったりしました。なるほど、ありがとうございました。ありがとうございました。すいません、クラクションの音。はい、それではたくさんの質問ありがとうございました。それでは審査が終了したようですので、YouTube でのご質問はここまでとさせていただきます。はい、素晴らしい発表、キャンベルさん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。続きまして、2番目の発表者をご紹介いたします。ライス大学のシュウ・ユエン・ワンさんです。Miss シュウ・ユエン・ワン from Rice University in Houston。それではワンさん、始めてください。皆さん、見えますか？ちょっとまだシェアが、あ、はい、今見えました。大丈夫です。それでは始めてください。じゃあ始めます。皆さん、日本の建築といえばどんな特徴が思い浮かびますか？これは日本建築を Google で検索して見つけたものですが、見ればわかるように伝統的な日本建築と現代的なものはどちらも環境に溶け込んでいます。皆さん、こんにちは。私はシュウ・ユエン・ワンと申します。私の専攻は建築ですから、今日は自然に優しい日本建築デザインについて自分の考えを発表したいと思います。自然との関係は日本の全文化の中で大切なものの一つです。日本はいつも資源に乏しい島国だと考えられていて、地震や火山などの自然災害も多く発生するので、古くから日本人は自然に畏敬の念を抱いているため、自然を友人として考えています。つまり自然もまた生きた存在で、動物や植物にも魂があり、自然と人間は一体のものだと信じています。こういう自然を敬う気持ちが日本の特別な建築を育てました。まず、日本の建築の多くは地球環境に優しい材料を利用しています。例えばリサイクルできる材料の他に、少ないエネルギーやクリーンな条件で作れる材料をよく使われています。こういう材料の中で最もよく使われている材料は木です。古くから日本の家は木と石でできているものが多くて、今まで木造建築の伝統を受け継いでいます。現代の日本建築家は木を使ってたくさん美しい建物を建てました。例えばこの写真は私が大好きな建物の一つで、有名な建築家隈研吾の雲の上のギャラリーです。隈研吾が言ったように、国産材を使えば地球温暖化を減らすことができます。そして木を使うことで森のような建物ができて、周りの森の中に溶け込ませるもできます。木造建築を受け継ぐほかに、日本の建築家は自然の光を大切にするために軽くて透明な壁もよく使います。私は高校生の時、日本のホストファミリーの家に2週間住んでいました。ホストファミリーの家は半透明な和紙の窓を使っていたので、昼には優しい光が部屋に入ります。だから電気を使う必要がありません。自然の光を積極的に利用するために、電気を使う時間を減らすことができて、
そして電力消費量も減らすことができます。その他にもガラスより和紙はもとリサイクルできて環境とよく調和します。伝統的な材料を改良するために日本の建築家はいつも新しい技術を研究しています。例えばこの写真の博物館は新しい方法で和紙を使うことできれいな壁をできました。日本人の自然への敬意は世界で知られるべきだと思います。私は他の国で勉強したり旅行したりしたとき、環境に良くないことをたくさん見つけました。例えばリサイクルできない材料をよく使ったり、電気とエアコンをいつもつけていたり、町の周りの森を破壊したりして環境を守る意識が低いと思います。日本の建築の意識が世界で使えるのなら、世界中の環境問題を減らすことができると信じています。皆さんも一緒に自然に優しい世界を作りませんか？ありがとうございました。ワンさん、素晴らしい発表ありがとうございました。それでは続いて審査員からの質問に移ります。 We now turn to questions from the judges. 森先生、ご質問をお願いします。はい、ワンさん、どうも素晴らしいスピーチプレゼンテーションありがとうございました。ですね、まず一つ目の質問ですが、ワンさんは今いろいろなその日本の建築物の素晴らしい写真を見て、私もなんかまた日本行きたいっていうか戻りたいと思ったんですけど、今まで見た建築物の中で日本に行ったらぜひこれは見てほしいとか、これは一番行くべきというような場所はどこでしょうか？そしてどうしてそう思いますか？はい、そうですね、ぜひ見たことがある建築は今写真の雲の上のギャラリーです。私は実はこの建築は見たことがありませんですが、隈研吾は私の大好きな建築家ですから、この建築はぜひ見たいです。あ、そうですか。これはちなみにどこにあるんでしょうか？はい、私はまだちょっと知っていませんですが、これからもっと研究したい。はい、あ、そうですか。すいません。はい、いえいえ。そして私もその日本の建物というのはその自然と環境と融合していていいと思うんですが、でも日本の家って結構寒いんですよねその紙とか木とかそういうので、で今私はウィスコンシンというすごく寒いところにいるんですけど、その環境に優しい建築というのはどんな天気、どんな気候のところでも作れると思いますか？そうですね、多分環境に優しい建築は今まで多分悪い天気の条件で多分寒いですが、技術、建築家はいつも新しい技術を研究しています。いつか全部の天気でいい条件が、すみません。多分いつか全部の天気でいい建築はできると信じています。はい、そうですね。で、ワンさんは建築が専攻なんですね。はい、そうです。はい、じゃあワンさんはじゃあどんな将来どんなものをデザインしたいと思っていますか？はい、そうですね。今のスピーチを見ればわかるように、私は博物館と美術館をとても好きです。そして将来できれば博物館と美術館とギャラリーをデザイン
することをしたいです。はい、どうもありがとうございました。私からは以上です。ありがとうございました。はい、森先生ありがとうございました。それではワンさん、スクリーンのシェアをストップしてください。はい、はい、ありがとうございます。それではご質問のある方は YouTube のコメント欄にご質問をお願いします。それでは毛利先生、もう YouTube に質問は来ていますか？はい、来ています。面白い質問です。あの、はい、毛利先生のご質問の同じ、まあ、同じ線にいってる質問なんですが、ミケイル・サンニさんはヒューストンのようにヒューストン・テキサスのように暑い地域では建築にどんな材料を使うと省エネルギーになると思いますか？はい、あのちょっと確認します。あの省エネルギーの意味は何ですか？あ、つまりないエネルギーですか？まあ、そうですね、エネルギーを、まあ省略するの省なんですけど、エネルギーセービングというわけですね。はい、そうです。それはあのエアコンについてね、あの私はいつもあのエアコンを少ない使えばあの環境にいいと信じています。そして私は高校の時あのシンガポールでいます。そしてシンガポールもとても暑い天気があります。そしてでもしかしシンガポールの建築はあのエアコンがあまり使います。私の高校はエアコンがありませんです。そして私はあのヒューストンもあのこれはできると信じています。はい、わかりました。はい、そして、佐藤久美さんからの質問なんですが、ワンさんはどうして建築家になりたいと思ったんですか？何かきっかけがありますか？はい、あの私は子供の時からあの美しいことをデザインすることを興味がある。そして高校の時あのたくさん美しい建築を見ました。そして建築をあの興味が持ち始めました。そしてあの決まりました。なるほど。はい、そしてあの京子様からの質問なんですが、ワンさんが将来自分が住む家を建てるならどんなところに、そしてどんな家を建てたいですか？はい、そうですね、あの私は将来自分の家は多分両親と一緒に住みたいですから、あの多分小さいでも幸せいあの家をデザインことをしたいです。あ、なるほど、素晴らしいですね。家族との団らんを増やすデザインですね。素晴らしいですね。はい、YouTube の質問は以上です。ありがとうございました。たくさんの質問ありがとうございました。それでは審査が終了したようですので、ご質問はここまでとさせていただきます。ワンさん、素晴らしい発表どうもありがとうございました。 Thank you very much, Miss Wan. ありがとうございました。ここで皆様に1点訂正がございます。高校部門のコインさんの発表の際に、スライドでエミリー・ルーバーさんのスライドが表示されておりました。お詫び申し上げます。Hi, I'd like to bring to your attention that at the time of Emily Coyne's presentation in the high school division, the incorrect slide was showing. It was showing the name of Emily Ruber, but our third presenter was actually Emily Coyne. We apologize for our mistake.続きまして、大学部門 Category 1、最後の発表者をご紹介します。テキサス州テキサス大学サンアントニオ校のトシン・オロルン・ソーラさんです。Ms. Tosin Olorun Sola from the University of Texas, San Antonio, Texas. では、
オロロン・ショーラさん、始めてください。はい。皆様、この写真ご存知ですか？このような人物を見たことがありますか？スパンデックスで着飾っているスーパーヒーロー、巨大ロボ、恐ろしい怪物や宇宙人、変身シーンの次の爆発、もちろん特撮のことです。皆様は、どうしてこの人は、まあ、そこまで特撮好きですか？大学生なのにきっとそう思っていますね。まあ、特撮には、まあ、サイエンスフィクションとは違った良さがあります。今日はその魅力について話したいと思います。特撮って何ですか？特撮は特殊撮影のことで、CG やミニチュアと着ぐるみを使用する日本独自の撮影テクニックです。最初はミニチュアワールドを使ってコマ撮りで撮りましたが、まあ、それだと時間がかかりすぎたので監督が怪物の怪物のこう着ぐるみを着用するスーツアクターを雇うことにして特撮というジャンルが確立しました。特にミニチュアワールドには日本人の細やかさ、こだわり、職人意識が見られ、派手な爆発シーンと変身シーンでは人を楽しめる楽しませ楽しませようと日本人の心意気が込まれているのです。はい、特撮のジャンルです。2種類の特撮のジャンルがあります。怪獣系の怪獣作品とヒーロー系作品です。怪獣といえばまあ、ゴジラ、モスラなどを集約し、ヒーロー作品は巨人に変身できる人間や改造人間を中心にしたジャンルのことです。まあ、よく正義の味方とよく言われます。ヒーローは特撮のヒーローのビッグスリーはスーパー戦隊、仮面ライダーとウルトラマンがありますが、特撮ヒーローはほぼ5人で戦うチームです。その由来はなんと5人組が登場する白波5年組という歌舞伎の、演目でした。はい、そういうことです。はい、ではどうして今まで特撮はアメリカで成功しなかったのでしょうか。まあ、ハリウッド映画はCG を好む傾向があります。それに特撮といえば子供っぽいイメージがあるし、日本の作品を海外で上映するまあ、ライセンスを上映する時のライセンスも問題があります。そういうことです。でも私はアメリカ特撮がアメリカで爆発的、人気を得る可能性があると思います。その理由は3つです。
あのアメリカにはあの日本の文化にあの興味を持つ人がたくさんいます。あの日本のアニメもあの、まあ、好きな人もたくさんいますね、はい。まあ、それはあの日本のストーリーラインが深く魅力的ですから、あの特撮を使って日本のストーリーラインをあの表現すれば、あの特撮の魅力がもっと伝わると思います。アニメが人気になった、アニメが人気になったもう一つの理由は、あの大人からあの子供まであの楽しめるストーリーが あるということです。あの特撮 の特撮 の種類は豊富ですから、原作をあの、まあ、大人向けにして、まあ、うまく宣伝できればアニメ同様、まあ、大ヒットになる、私はそう信じています、はい。あのまあ、パワーレンジャーやゴジラのおかげで、あの特撮作品はアメリカ人にもあの少しあの馴染みがあります。すでに知っている撮影方法の一つですから、まあ、新しい作品をあの、まあ、簡単に導入できると思います。日本はあの間違いなく文化があの豊かな国です。ポップカルチャーにポップカルチャーに関しても、いろいろユニークで素晴らしいことがあります。特撮の魅力はやはりあの世代や性別をあの超えた、まあ、表現力と、まあ、表現方法だと思います。そして特撮はイマジネーションを膨らませ、感動を与え、人間性についてあの考えさせられます。あのまあ、言うまでもなくそれは、まあ、人として大切なことです。特撮映画を見たことがない方、よかったらあの、まあ、よかったらあの今晩ぜひご覧ください。そしてそしてあの細部にあのあの細部にこだわりあの細部にこだわるあの日本人 あの職人技、日本人 あのエンターテインメント精神をあの再確認してください。ご清聴ありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、では続いて審査員からの質問に移ります。はい。山岸先生、ご質問をお願いします。はい。私の息子も真剣者をよく見てましたけど、アメリカではパワーレンジャーっていうんですかね、あの懐かしい感じでしたけども、一つ目の質問がですね、はい、まあ、あの特撮ものには怪獣ものとヒーローものがあるということでしたけども、トシンさんは何が一番好きで、なぜそれが好きですか？まあ、それはあの特撮の中で一番好きなのですか？はい、そうですね、私はあの仮面ライダーがあの大好きです。はい、うん、まあすごくあのかっこよくて、なんかベルトとか、なんかあの変身のあの、まあ、変身道具、まあ、変身のベルトはすごくなんかかっこよくて、まあまあ、なかなかおしゃれだと思います。なるほど、ありがとうございます。途中でトシンさんが話されてましたけども、日本ではね、あの特撮とか、まあ、例えばアニメとか漫画とかも同じなんですけども、子どものものだというふうに思われる、あ、子どもって日本の場合には子どもだけじゃなくて大人も見るもの、アメリカでは子どもか、でに日本ではなんでその、いろん子どもから大人まであの楽しむものになったと思いますか？うん、そうですね、まあまあ、まずなんか日本でのあの特撮番組の視聴者は、まあ、大体なんかその正義のエレメントがすごく大事で、
あのすごくあの大事にして、あのなんか多分俳優あの俳優のあの顔もかっこいいから、多分なんかなんかあの誰でも楽しめるあの特徴があります。私はそう思います。はい、なるほど。で最後の質問は、トシンさんがもし自分で、はい、あの特撮の、このプログラムを作れるんだとすれば、アメリカ人向けにどんな、特撮プログラムを作りたいですか？それは難しい質問ですね。ドリーム。そうですね。あの私あの、まあ、子供の時あの魔法少女のアニメが すごく好きだったので、多分なんか魔法少女の、まあ、何かがまあ、入ってるかもしれません。だから、まあ、私の、 あの番組は多分なんか女性向けかもしれません。なるほど、はい、ありがとうございました。以上です。ありがとうございます。それでは、あのオログン・ショーダさん、いいですか？あのスクリーンシェアを止めていただけますか？はい。はい、すみません。では、ご質問のある方は、YouTube のコメント欄にご質問をお願いします。毛利先生、YouTube にコメントは来てますか？はい、来てます、来てます。ライ・デカードさんからの質問なんですが、アメリカでは仮面ライダー龍騎がリメイクされただけですが、都心さんはアメリカで人気になりそうな仮面ライダーは誰だと思いますか？あ、そっか、この質問大好きです。多分まあ、仮面ライダーダブルと仮面ライダービルドと仮面ライダーガイム、その3つのシリーズが多分まあ、トレンドになりそうです。はい、そうですか、ね、はい、はい、そして大森元子様からの質問なんですが、素晴らしい発表ありがとうございました。都心さん、特撮についてすごく詳しいのですが、将来そういう関係の仕事に就きたいと思っているのですか？そうですね、まあ、実は、まあ、今は、まあ、そういう夢はないです。そういう将来まあ、夢とか目的はないですけど、まあまあ、機会があったら、まあ、すごく嬉しく受けます。はい、なるほど、はい、はい。そして京花様からの質問なんですが、オルルン・ショラさんはアメリカのヒーローと日本のヒーローは何が違うと思いますか？そうですね、まあ、まあ一番なんかオブビアスな特徴は、多分なんか日本の特撮ヒーロー、日本の特撮ヒーローはなんかそのヒーローの姿に変身しなきゃなりません。で、でも逆にアメリカのヒーローはまあまあ、すでに、まあ、人間じゃないみたいなですね。あ、やっぱりそうですね。それもそうですね。孫悟空は変身しますが、スーパーマンはあんまり変身しませんね。はい。はい、もう一つの質問はね、はい、ダイ・インジュ様からの質問、都心さんはみんなに見てほしい特撮映画やアニメがありますか？そうですね、まあ、まあ、特撮番組だったら仮面ライダービルドという番組です。あと、まあ、前にも言いましたが、仮面ライダーダブルと仮面ライダーガイム、まあ、その3つはすごくまあ、他のライダーと比べて、まあ、すごく、まあ、暗くて
まあ、ドキドキさせる作品だと思います。ありがとうございました。で、YouTube の質問はこれだけです。はい、たくさんの面白い質問ありがとうございました。私も特撮が大好きだったので楽しかったです、はい、それでは YouTube でのご質問はここまでとさせていただきます。ありがとうございました。オルンショーバさん、どうもありがとうございました。 Thank you for this Olorun Soma。これで大学部門カテゴリー1のプレゼンテーションを終了いたします。発表者、審査員の皆さん、どうもありがとうございました。This concludes presentations for College Division Category 1. Thank you to all of the presenters and judges.続きまして、大学部門カテゴリー2のプレゼンテーションに移ります。Next, we will begin presentations from College Division Category 2.それでは大学部門カテゴリー2、最初の発表者をご紹介します。ペンシルバニア大学のウィロー・ウィルクスさんです。Now, allow me to introduce the first presenter in the College Division Category 2, Ms. Willow Wilkes from the University of Pennsylvania. それではウィルクスさん、始めてください。Ms. Wilkes, please begin.スライド見えますか？聞こえますか？はい、聞こえます。スライドも見えています。大丈夫です。皆さん、こんにちは。卵をお椀に入れて手がすると、どんな音がすると思いますか？これは非常に奇妙な質問ですが、YouTuber でお笑い芸人のヒッカキンさんがこの実験に乗り出してみたところ、こんなことが分かりました。すごい、ゆっくりやってもやばいって聞こえる。いくよ。卵がやばいって叫び出しましたね。皆さん驚いたでしょうか。私はこの動画を初めて見た時にやばいという言葉の不思議さを考えさせられました。ですから今日はこの面白い言葉について話したいと思います。私は今、ペンシルベニア大学の1年生ですが、昨年東京で高校の交換留学しました。日本に行ったばかりの頃、ホストファミリーからもらったアドバイスが一つあります。それは日本語を一つだけ知ってるならば、それはやばいということでした。では、やばいってどういうことなのでしょうか。やばいは普通の教科書や実証に出てこない言葉で、日本語のスラングの例の一つです。スラングは軽い話題でコミュニケーションするときや日常会話で使うような若者言葉です。でも実証に何も書いてないのに、やばいって具体的に何を意味するのでしょうか。言語学的にはやばいは具合の悪い様、不都合な様という意味の形容詞で、やばの形容詞化したものと説明されています。ですけど、平成26年度の文化庁の国語に関する世論調査によると、今の時代では年齢によって意味が変わるようです。このグラフではやばいがとても素晴らしいという意味だと思う人をあるで表し、そう思わない人をないで表しています。まず平成26年度の16歳から19歳の年齢層を見てみると、 91.5% の回答者が素晴らしいという意味だと思いました。
そして平成16年度のデータと比べると 20.4% アップの結果となっています。次に平成26年度の20代を見てみると、調査で素晴らしいという意味だと答えた人は 79.1% にとどまっています。そしてこの割合は年齢層が高くなるにつれて減少し続けています。明らかに年齢を超えてやばいの意味のコンセンサスがないということがわかります。とはいえ、私はこのやばいの意味の曖昧さこそがこの言葉の良いところだと思います。なぜかというと、どんな場面でも使えるほど汎用性が高いからです。例えば本当に美味しいお刺身を食べた時にやばいと言えます。また試験で0点を取った時もやっばと言えます。ストレスで試験に遅刻してしまった時もやばいやばいやばいと言えます。悲しい時も嬉しい時も怖い時もびっくりした時もどんな時でもやばいと言えます。やばいという言葉は非常にユニークな言葉で、私たちが生きている独特の社会環境が反映されていると思います。特に若い人たちがカジュアルな場面で使うので、今の世代を表す新しい言葉のように感じられるかもしれません。しかし実はその歴史は長く、江戸時代まで遡ることができるそうです。その時ヤバイは犯罪者同士の隠語だったそうで、牢屋や監視を意味するヤバという言葉でした。江戸時代と現代のヤバイの意味や使い方は随分変わってきていると言えます。しかしこのように変化していっても、これだけ長く生き残っているということは非常に興味深いと思います。私自身、やばいという言葉は交換留学に行くまでは聞いたことがありませんでしたが、日本にいる間に何度も耳にするようになり、よく使うようになりました。もちろん全ての状況でスラングが適切なわけではありませんが、スラングを使うことで言語との関わりを感じ、変化する社会の一部であることを実感できると思います。そして何を言っていいか分からないときには、いつもやばいのがいいですね。日本語って本当にやばいですね。ご清聴ありがとうございました。ウィルクスさん、素晴らしい発表ありがとうございました。それでは続いて審査員からの質問に移ります。We now turn to questions from the judges. それでは溝渕講師参事官、ご質問をお願いいたします。あ、溝渕講師参事官、ミュートになっておりますので、アンミュートお願いいたします。失礼しました。宇野さん、非常に興味深いプレゼンテーションありがとうございました。まず3つ、最初の質問です。日本語を最初に学ぶきっかけは何だったでしょうか。それから何年今まで日本語を勉強していますか。多分7年間ぐらい日本語を勉強しています。本当に子供の時、私よく水泳大会に出て、大きい大会で日本から来たチームがいて、日本を知る機会がありました。その時本当に日本語を勉強したいなと思って、学校で勉強し始めました。そして多分学校で5年間ぐらい勉強して、その後交換留学して、今半年ぐらいペンシルベニア大学でも勉強しているので、全部で7年間ぐらい勉強しています、日本語。ありがとうございます。二つ目の質問はですね、このやばいという言葉なんで、まあ、両方の意味、逆の意味も持ってるっていうことなんですけれども、英語の言葉でもそのような言葉ってありますか？
そうですね。多分英語で Oh my God の言葉と似てると思います。多分同じではないんですけど、そのやばいの世のにいろんな意味が意味を持っている言葉です。多分同じなわけではありませんが、似てる言葉だと思います。Oh my God は多分やばいは本当に日本っぽいの言葉ですけど、そう思います。ありがとうございます。それでは最後の質問ですけれども、言葉っていうのは、どんな国の言葉も長い時間をかけていきましたら、このやばいのように意味も変わってきますし、文法も変わったり、いろいろ変化が見られると思うんですね。それでウィローさんはそういう言葉の伝統的な意味は維持すべきだと思いますか、それともやっぱり長い時間をかけて社会が変わっていけば、その言葉の意味も変わってもいいと思いますか？多分変わってもいいと思います。やばいを例として使ったら、多分今の現代ではもちろん犯罪者同士ではありませんし、犯罪者同士だったら、そのよう今やばいの言葉が持っている高い汎用性がないと思います。その変化していなかったら、多分今の時代で使わなくなると思います。普通に使わないと思います。その伝統的な意味を今も持っていったら多分使わないと思いますので、意味が変化していてももちろん大丈夫だと思います。はい、ありがとうございました。私からは以上です。はい、ありがとうございました。井戸口講師参事官、質問ありがとうございました。それではウィルクスさん、スクリーンのシェアをストップしていただいてもよろしいでしょうか。はい、はい、ありがとうございます。それではご質問のある方は、YouTube のコメント欄にご質問をお願いいたします。毛利先生、 YouTube 上に質問は来ているでしょうか。はい、来ています。はい、お願いします。はい、ミケールさんからの質問なんですが、やばいの他に好きな言葉は何ですか？たくさんありますけど、スラングだったらマジかマジでも結構好きです。そしてやばいと一緒に使ったらマジでやばいとかよく言ったりします。なるほど、わかりました。ありがとうございました。アリス・リーズからの質問なんですが、とても面白い発表でしたね。確かによくやばいを使っています。でウィルクスさんはどうやって江戸時代にも使われていたことを調べましたか？そうですね、多分やばいと言葉使いに興味があるので、やばいのことを研究しました。その時に分かりました。なるほど、はい。で千尋花美さん、ウィロンさんの発表もやばい、素晴らしいの意味ですよ。これはコメントだけで質問ではありませんけどね。で、ありがとうございます。森よしこ様からの質問は、ウィロソンはやばいと言われたら嬉しいですか？多分状況によって私の感じが変わります。多分いい意味の素晴らしいという意味のやばいだったらもちろん嬉しいですけど、多分状況によって違いますね。なるほど、はい、わかりました。これだけですね、 YouTube の質問は。はい、ありがとうございました。面白い質問ありがとうございました。私からちょっと質問なんですけれども、ウィルクさんは日本語を勉強している、アメリカの学生がやばいを知るために、教科書にマジでやばいを載せた方がいいと思いますか？そうですね、面白いですね。多分日常会話を勉強していたら多分やばいと他のスラングを入れても大丈夫だと思いますけど、もちろんビジネスの日本語とかを勉強していたらそれはダメだと思います。でもそうですね、教科書に入れた方がいいと思います。わかりました。それではウィルクスさん、大変、やばい発表ありがとうございました。審査が終了したようですので、YouTube での質問はここまでとさせていただきます。ウィルクさん、どうもありがとうございました。 Thank you very much, Ms. Wills. ありがとうございました。
では大学部門カテゴリー2、2番目の発表者をご紹介します。ワシントン DC、ジョージ・ワシントン大学のローレンス・バルガスさんです。Mr. Lorenz Vargas from the George Washington University. はい、はじめまして。どうしましょうか、画面共有しましょうか。スクリーンシェアをしてください。はい。見えてますか？はい、見えます。では、バルガスさん、始めてください。Please begin. はい、はい、少々お待ちください。タイマーを。はい。始めますね。はい。はじめまして、ローレンス・バルガスと申します。よろしくお願いします。社交ダンスを聞いたことありますか？僕は社交ダンスが大好きです。大学に進学する前の夏休みに、ある本屋でボールルームへようこそという漫画に出ましたが、その時はこの出会いをきっかけに僕の人生が変わるとは思いませんでした。しかし、一日で読み切りました。主人公がダンスを通して、ダンサーとしてだけでなく、人として成長した話に感動しました。主人公の話にすごく共感して、大学に入学してから競技ダンス部に入ることを決めました。いつの間にか競技ダンス部は僕の大学生活の全てになってしまいました。競技ダンスの全て、パートナーとの一体感、大会に出た時の緊張感、フロアだけで感じられる自由さに惹かれました。そういうわけで大学で2年間充実したダンス生活を送りました。それから東京の早稲田大学に1年間留学することになりました。もちろん日本で専攻の勉強のほかにダンスも続けたかったので、早稲田競技ダンス部を探して入りました。写真つけましたが、見ての通りアメリカと同じように大会とかに出ました。いろんな友達が作れてとても楽しかったです。しかし、冬合宿の2週間後にコロナに感じて、東京の状況が突然大変になりました。1週間以内に東京の感染した人の数が0から100人以上に増えました。4月に緊急事態宣言が発令されました。緊急事態で何が変わるでしょうか？一般の人にとって多分最大の変化は外出自粛でしょう。でも僕たちダンサークラブのメンバーたちは競技ダンスの世界にどんな影響が及ぶのかとみんな心配していました。社交ダンスは他の人に近づかないとできないものだからです。コロナ以外に僕が一番心配していたのは大学から悪い連絡が来ることでした。帰国命令が出れば僕の留学は早めに終わってしまうだけじゃなくて、コロナのもっと危ないアメリカに帰れないといけません。ついに大学からの連絡が来ました。メールに書いてあるのは、追って通知があるまで全てが中止になるということでした。しかも授業は全てオンラインになるので、新しいメンバーの募集活動もダメらしくなりました。連絡からの唯一のいいことは、アメリカに帰れなくてもいいということでした。でも、授業がオンラインになれば、そして部活がなければ、日本に残る価値がないだろうと思いました。本当に泣きたかったです。僕にとってタイミングが最悪でした。でも、絶望していた僕は部活の仲間によって助けられました。コロナに負けないようにみんなで改めて、コロナに適応する企画を作ることにしました。しかし、ダンスはバッテミック中でどうやってできるのでしょうか？全てはオンラインフォーマットにしてメンバーと話したり練習したりするようになりました。その他、募集活動もオンラインに移動しました。毎日 SNS 使って広告しました。思ったより多くの人が参加してくれました。みんなはスペースのないところに住んでて、やはり家で一人でダンスするのはちょっと難しかったんですが、ダンスへのパッションが溢れていたようでした。大事なのは活動をし続けることだ。続けないとコロナに負けるぞ。この状態で緊急事態宣言の時間を過ごしました。6月に緊急事態宣言が解除されました。社会の開放につれて生活様式が大きく変わり、対面のダンス活動もゆっくりと戻ってきました。7月に対面の練習会が行われました。
想像以上人数が多かったです。入る前にみんなはマスクをつけて、普通になっていた検温と消毒を済ませました。その後、ソーシャルディスタンスを守りながら、新入生にワルツとクイックステップというダンスを教えました。それは練習会からのクイックステップのデモンストレーションでした。生まれて初めて先輩と呼ばれたので、泣くほど嬉しかったです。8月に僕の留学がついに終わってアメリカに帰ってきました。それでも海を越えて僕と友達はお互いを見守っています。最近聞きましたが、募集活動がうまくいって、東京で対面の大会に出れるようになったそうです。パンデミックはまだ終わっていませんが、ダンスはまだ続いています。写真に写った4年生の本間さんによると、パンデミック中でダンスするのはちょっと不安だけど、なんとかダンスし続けたい。1年生の頃からずっと目指していた全国大会がなくなっちゃったのはめっちゃ悔しいんだけど、ダンスは俺の生きがいだから、やめるつもりはない、ということです。東京の競技ダンスの世界はちゃんと適用して、ウィズコロナの生活に慣れてきたようです。この経験から学んだことは、パッションがあれば、何が起こっても必ず適用して続けられるということです。早稲田競技ダンス部はその証拠の一つだと思います。Shall we dance with corona? もちろん答えは Yes です。ご清聴ありがとうございました。以上です。素晴らしい発表どうもありがとうございました。やっぱり社交ダンスって楽しいことですよね。では続いて審査員からの質問に移ります。ウィリアムズ先生、ご質問をお願いします。今ミュート、はい。はい、どうもありがとうございます。とても面白かったです。ありがとうございました。ロウンさんは毎日何時間ぐらい社交ダンスやってますか？パンデミックのせいで。今は。はい、そうですね。今は、パンデミックのせいで、今、ニューヨーク市に住んでいるんですけれども、パンデミックのせいであまり練習できないと思いますが、たまになんか1ヶ月の中で、先生と一緒に2回のレッスンを取ります。はい。もちろん、もっとダンスしたいんですけど、やっぱり、パンデミックのせいであまりできないですね。そうですね。で、それはいい運動になりますか？そうですね、大学に入学した前になんか運動とか全然してなかったので、なんか僕の健康はちょっと悪かったと思います。いや、でもダンスを始めて、だんだん僕の運動力と僕の体力が高くなって、今、僕の健康はいいと言えるかもしれないです。じゃあ、ロウンさんはジョギングとか水泳よりも社交ダンスで運動をとってますね。そうですよね。ジョギングとかジムに行くこと、それもなんかなかなか好きなんですが、やっぱりダンスは一番好きです。なるほど。で、今の話では、今コロナがちょっと収まってって、社交ダンスを復活 しつつあるという話だったけど、アメリカはどうですか？アメリカ、誰もやってないんですか？アメリカは今、なんかダンスの動画とか、オンライン練習会とかまだ続いているので、それは時間があれば、僕が時間があれば参加もちろんしますけど、やっぱりなんか対面の練習会とか、それはアメリカにはまだ戻ってきてないと思います。それはなんかパンデミックの状況で、パンデミックの状況によって変わるかもしれないんですけど、それは今のところです。なるほど。いや、実は私の義理のお父さん、90歳ですけど、日本で。毎日社交ダンスやってます、今でも。お年寄りの方もすごくいいんですよね。そうですよね。なんか運動だけじゃなくて、なんか社交的な、なんというか、いいなんか運動だと思います。そうですよね。友達が作れてとか。いや、どうもありがとうございました。面白かったです。はい、ありがとうございました。
では審査員が発表の点数を集計している間、ご質問のある方は YouTube のコメント欄に日本語でご質問をお願いします。それではローレンスさん、シェアをストップしていただいてもよろしいでしょうか。はい、はい、ありがとうございます。モーリー先生、質問が来ていますか。はい、たくさん来てます。先輩のバートン様からの質問なんですが、すごい社交ダンスを通じてどのように成長しましたか。そうですね、社交ダンスはね、なんか体力だけじゃなくて、なんというかメンタリティも高くなるというスポーツだと思います。なぜかというと、社交ダンスはパートナーのダンスだから、まあもちろん自分の能力だけを考える必要はないと思います。それはなんかもちろんパートナーの気持ちとパートナーと思いをちゃんと考えなくてはいけないというスポーツだと思うので、なんかコミュニケーション能力も高くなりますと思なると思います。なるほど、ありがとうございました。で、京子さんは、ロレンツさんは漫画がきっかけで社交ダンスを始めましたね。このきっかけについて家族や友達に話したらどんな反応がありますか。やっぱりちょっと変だねってよく言われていますけど、まあなんか人生はそういうもんですよね。なんかいろんな出会いによってなんか人生が変わるというか、その考え方を持って、まあ、生きていますというか。はい、はい、分かりました。で、そうですね、森よし子様 のご質問なんですが、社交ダンスをしたことがない人に社交ダンスの楽しさをどうやって伝えますか。そうですね、まあ、僕は何を言ってもやっぱり一番いいのはやってみることです。なんかフロアだけで感じられる自由さ、それは言葉にできないものだと思いますので、まあ時間があれば、そして状況が良くなれば、スタジオを見つけて、そしてあトライアルレッスンも、やってみたいと思いますって言ったら、いいと思います。なるほど、はい、分かりました。で、最後の質問なんですが、佐藤久美様の質問は、ローレンツさんが一番好きなダンスはどれですか。またそのダンスの魅力、好きなところと難しさは何ですか。難しいですね、これは。僕社交ダンスの中で2つの種類があります。ラテンとモダンという種類がありますけれども、いや僕はモダンの方が好きですけどね、そしてモダンの中でタンゴというダンスが一番好きです。なぜかというと、タンゴは一番、なんていうか、気持ちを表現できるというダンスだから、いや、僕は気持ち強い人だから、なんか表現するのが好きだし、うん、タンゴが好きです。なるほど。はい、わかりました。もう一つ質問ありますか？時間は大丈夫でしょうか？はい、大丈夫です。はい、ジュリア・ウィー様の質問は、他に、影響された漫画がありますか。そうですね、漫画ならなんかボールルームへようこそしかないと思いますけれども、シャルウィダンスという映画を聞いたことありますか。日本版。いや、それはなんか、それはよくなんか1年生の頃見て、うん、それボールルームへようこそみたいに感動しました。まあ見たことない人、ぜひ見てみてください。はい、ありがとうございました。で、これだけですね、 YouTube の質問は。はい、ありがとうございました。それでは審査が終了したようですので、質問はここまでとさせていただきます。ありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。それでは大学部門カテゴリーに最後の発表者をご紹介します。アメリカン大学のみのり関根さんです。Allow me now to introduce our final presenter in the College Division Category 2, Miss Minori Sekine from American University. それでは関根さん、始めてください。Miss Sekine, please begin. 私の声が聞こえますか？はい、聞こえています。
はい。今、スライドをシェアしています。私のスライドを見えますか？はい、はい、今、見えてます。大丈夫です。はい、じゃあ今から始まります。こんばんは。私は関根みのりと申します。私のテーマは難聴と障害です。皆さん、難聴と障害って聞いたことがありますか？意味を分かってますか？ウィキペディアで書いてある意味は、難聴と障害というのは耳で音を聞こえないことです。なぜ難聴が起きるのはいろんな原因があります。一般的な原因は加齢、怪我、病気、大きな音、生まれた時からなどがあります。難聴は誰でも接触する可能性があります。軽度から重度までさまざまな難聴があります。メディアでよく見ると、難聴が持っている人は年を取っている人が多いですが、すみません。難聴は結構一般的です。WHO によると、世界で4億人ぐらいが何らかの難聴があります。もしかしたら、自分の知り合いの中で難聴が持っている人が知ってますか？私は左の耳に重度の難聴があり、右の耳に中度の難聴があります。みんなそれを聞いててどう思いますか？難聴の人をもっと聞こえるためにどのデバイスを使うのって思われるかもしれません。よく使えるデバイスは補聴器と人工内耳です。補聴器は周りの音を増幅するために使いますので、人工内耳は重度の難聴と聴覚障害がある人が使ってます。左の写真は3歳の私です。右の写真は6歳の私と私の幼稚園の先生です。私の両親は、なぜ私はすごく静かで、話せない子供なのって思ってました。しかし、私の音声発達は他の子供と比べてすごく遅かったです。私7歳の時に初めて耳の医者に来ました。そこで全部答えられました。私は生まれた時から難聴がありました。その診断を分かった後に、自分の生活によっていろんな変化が必要でした。いきなり私の学校に ESL に入ったり、スピーチセラピーをやったり、ヒアリングリソースの先生と毎日会いました。私の一番大変な思いは自分の低い自己評価でした。自分が他の人と違うって若い時から気がついたので恥ずかしくなって自分の補聴器を隠したいと思ってました。変な人に見られたくなくて補聴器を隠したいと思ってました。高校がちょうど終わる前に、高校を終わる前に、自分の難聴のことを要するようになりました。それで、みんなに理解してほしいメッセージは、障害の認識と受け入れることです。私が思うには、難聴と他の障害がある人にはユニークな苦労が持ってて、周りの人が気がつかない時があります。例えばコロナウイルスのせいでみんながマスクをつけるルールになりました。私が出かけて人と話す時にたまに問題が起きることになります。私はリップリーディングをよく使うので、みんながマスクつけると話が分かりづらくなります。だから社会にこのメッセージを覚えてほしいです。あとは特にこのデジタルな時代において字幕を普及してほしいです。でも最近はポジティブな変化が見えます。TikTok っていうアプリを知ってますか？ TikTok っていうアプリは若者にすごく人気あって短い動画を作ることにできます。たまに私 TikTok を使うと字幕を出る動画があります。最後にもっと
もっと話す、もっと簡単に話せるように手話を並べたら役立つと思います。最後の、次のスライドに声の形のアニメ映画からクリップを見せます。皆さん、このクリップを見てどう思いましたか？しょうこさんは新しい学校に入ってみんなから意地悪されてました。しょうこさんはクラスメートと話したいのに苦労していました。もし例えばクラスが彼女の生涯に完全にしていて、手話を学んでたら避けられたでしょう。これで私のプレゼンテーションは終わりです。ありがとうございました。皆さん、素晴らしい発表ありがとうございました。 Thank you. では続いて審査員からの質問に移ります。 We now turn to questions from the judges. それでは西村様、ご質問をお願いします。はい、それではプレゼンに対してご質問させていただきます。最初に難しい点もとても分かりやすく説明してくださって素晴らしいプレゼンテーションでした。3つのご質問なんですけれども、まず1つ目ですけれど、子どもの時のご自身のお話をされていましたけれど、あなたご自身の経験から、聴覚に障害のある子どもに対して、例えば小学校であったりとか、中学校でどういうことをしてあげれば、その子どものためになると思いますか？やっぱり前の人がもうちょっと、私の難聴をもっと気がついて、例えばうるさいところにいるときに、はい、聞こえますかとか聞いてたら、もっと話は簡単にできると思います。あとは、とはやっぱりサポートは大事だと思います。私の中学校と高校の友達はよく一緒に話してて、そういう難聴の話とかある時があって、あなたは難聴があるんですけども、別に変な人ではないよってそういうの言われてくれて、すごくなんか嬉しかったです。ありがとうございます。2つ目の質問ですけれども、多分そういった思いやりみたいなものを育てていくために、社会の中で聴覚障害のことをもっとよく知ってもらうということが必要だっていうのが多分次元さんのおっしゃってたことだと思うんですけれど、社会でもっとそういった聴覚障害のことを知ってもらうために何をすべきだと思いますか？質問もう一回。はい、社会の中で、聴覚障害をのことをもっとよく知ってもらうためにどういったことをやればいいと思いますか？やっぱり今はデジタルな時代に入っているので、今の時代はもう本当に Google を使ってね、もうすぐもうそういう聴覚障害の人とか調べることにできますので、あとやっぱり手話は大事だと思います。手話をできなかったら、その聴覚障害がある人と一緒にコミュニケーションするとは難しくなります。はい、ありがとうございます。最後の質問です。さっきのプレゼンの中で、TikTok の話をされたりとか、あとリップリーディングの話をされていたと思いますけれども、例えばどこかのニュースメディアが、関根さんにインタビューをしに来たとき、どういった形で、思っているメッセージを伝えたいと思いますか？
例えば関根さんにどこかのこのニュースメディアがインタビューをしに来たときに、関根さんの今までの経験だとか、今日のプレゼンのような内容を一言で伝えるとしたら、どういう伝え方をしたいと思いますか？質問の意味がよく分かってませんので、じゃあ質問を少し、噛み砕くと、今の最後プレゼンテーションの一番最後にアニメで例えば見せたときに、聴覚障害のある人のことが、アニメを通じて理解されるっていうことがあると思いますけれども、ああいったアニメが例えば、どこかの新聞であったりとか、番組の中で取り上げもっと取り上げられるようになれば、世の中の中の認識って変わってくると思いますか？どんどんそういう聴覚障害がある人とか難聴がある人メディアで出てたら絶対もっとなんか他の人が受け入れることになりますと思います。はい、ありがとうございます。質問あります。西村様、ありがとうございました。それでは関根さん、スクリーンのシェアをストップしてください。はい、はい、ありがとうございます。それではご質問のある方は YouTube のコメント欄にご質問をお願いします。毛利先生、YouTube 上に質問は来ていますか？はい、来ています。はい、お願いします。はい、3人目ケール様は、手話も国によって、いろいろなスタイルがあると聞いています。みのりさんは ASL も日本語の手話もできますか？私の両親は私の家族にとっては難聴があるのは私だけなので、アメリカの手話は挨拶は分かります。挨拶は分かりますけれども、日本の手話は分かってません。でも将来にそういう手話を勉強したいと思います。なるほど。はい、もう一つは、フーゲンブームトモコ様からのご質問なんですが、小さい時の関根様、小さい時の低い自己評価をどのようにして乗り越えましたか？よかったら教えてください。その低い自己評価ということですね。どうやって乗り越えましたか？どうやって克服しましたか？なるほど。そういう乗り越えるのは結構難しかったので、やっぱりそういう声の形っていうアニメ映画を見て、あとアメリカのテレビ番組があるんだけど、スイッシュタップっていうテレビ番組があるので、手話をやってる番組なんですけども、そういうやっぱりメディアで見ると、私みたいな人がいますねって思って、あとやっぱり友達と家族から今までいつもサポートされてくれて、そして自分の自己評価は、だんだんなくなりました。なるほど。はい、はい、もう一つの質問は、マスクが、聴覚障害者にとって良くないと聞いていましたが、このように自分の体験を発表してくださってありがとうございました。リップリーディングの話がありましたが、日本語と英語の違いがありますか？日本語と英語のリップリーディングの違い、私はアメリカに生まれてずっと住んでるので、英語でリプリーディングするのは結構平気なので、でも日本語はね、もうちょっと難しいと思います。はい、あんまり日本語、家で日本語を使ってますけど、外と社会にとっては日本語はあんまり使ってないので、リプリーディングはちょっと難しいことがあります。はい。はい、わかりました。ありがとうございました。時間は
どうですか。はい、まだ大丈夫ですので。まだ大丈夫ですか。はい。はい、じゃあ、のりこ、藤岡伊藤様は、アメリカの日本語の授業に難聴の学生に入ってきたら、どのようなサポートをしてあるべきですか。まあ、すみません、もう一度。はい。まあ、アメリカの日本語の授業に難聴の学生、耳の不自由の学生、すみませんが入ってきたら、どのようなサポートをしてあるべきだと思いますか。アメリカで日本の、日本の授業に、そうですね、アメリカの日本語の授業に、アメリカの日本語の授業に入ってたらどんなサポートを、まあ、いい質問でありがとうございました。結構難しい質問ですね。すぐなんか答えが出てこないので、まあ後でちゃんと考えます。はい、わかりました。で、森よしこ様からのご質問なんですが、確かにマスクをしている人の口の動きは見えませんね。マスクをしなければならない場面が多い中、私たちができることはありますか。やっぱり一番いいのは、なんかレストランとか買い物するときに、働いてる人がなんかノートパッドとペンを持ってて、まあ、もしその相手の人が聞こえなかったらノートパッドで全部言うことを書いて見せることができます。はい、なるほど、ありがとうございました。たくさんの質問ありがとうございました。それでは審査が終了したようですので、ご質問はここまでとさせていただきます。関根さん、どうもありがとうございました。 Thank you very much, Ms. 関根。これで全てのカテゴリーを終わります。発表者、視聴者の皆様、審査員の方々、どうもありがとうございました。That concludes the presentations from all categories. A heartfelt thank you to all of the presenters, attendees, and judges.審査員の皆様は、受賞者決定の話し合いを行いますので、ブレイクアウトルームにお移りいただきます。ファイナリスト YouTube をご覧の皆様は、この後の審査が行われている間、日本文化歴史クイズショー、バーチャルブースインフォセッションなど、いろいろなプログラムをご用意しております。クイズショーでは全問正解者の中から抽選で5名に景品として Amazon ギフト券20ドルか2000円を差し上げます。ふるってご参加ください。During the judges' deliberations, we plan to keep YouTube viewers entertained. For your enjoyment, we have a variety of programs, including a Japanese history and culture quiz show. We will select by lottery 5 people from among those who answer all questions correctly and award them with a $20 or 2,000 yen Amazon gift card. Be sure to participate.受賞式は東部時間8時10分から行います。クイズショーやバーチャルブースインフォセッションにご参加にならない方は8時10分までにお戻りください。 The award ceremony will begin at 8:10 p.m. Eastern Standard Time. So if you cannot be participating in the quiz show or attending the virtual booth info sessions, please be sure to return by that time.それでは始めましょう。Let's begin! 審査が行われている40分間の間、視聴者の皆様に楽しんでいただけるようなプログラムをご用意いたしました。We planned a variety of programs while we wait for the judges' deliberations. まず、日本文化や歴史に関するクイズショーを行います。
それから社会で活躍している日本語学習者の先輩たちのビデオ、次に素敵な歌やワシントンエリアの文化活動の紹介、さらにバーチャルインフォメーションブースもあります。 First, we will present a quiz show on Japanese culture and history. Then, we will introduce a video called Japanese Learners Senpai, a wonderful song, and then cultural activities that can be enjoyed in the Washington, D.C. metro area. We will also have virtual information booths. Make sure you stay tuned. それでは早速クイズショーに移ります。 Let's start the quiz show. クイズショーの答えはブース出展者のバーチャルインフォセッションの後に発表します。We'll announce the answers of the quiz show after the virtual information session presented by our virtual booth participants. Stay tuned. では、毛利先生、市川先生、よろしくお願いします。はい、ではこれからクイズショーに移ります。司会はジョージ・ワシントン大学の市川真美と、同じくジョージ・ワシントン大学のブレンデン・モーリーが務めさせていただきます。よろしくお願いします。クイズは全部で10問です。今画面に映し出されております QR コードをお手持ちのスマートフォンで読み込んでいただくと、クイズの答えを入力する Google フォームにアクセスすることができます。一度 Google フォームにアクセスできましたら、最後の問題までそのページを使って回答することができます。問題自体はこちらのパワーポイントに映し出されますので、クイズを確認しながらご自分のスマートフォンから答えの入力をお願いいたします。 The quiz consists of 10 questions. To answer the questions, please use your smartphone to scan the QR code on the PowerPoint that is on screen now. This will give you access to a Google form where you can submit answers to all the questions.The questions themselves will be displayed on this PowerPoint. 画面を見ながら途中から参加される方のために各スライドに QR コードをつけておりますが、すべて同じものですのでスキャンは一度だけで構いません。For viewers who begin participating in the middle, the QR code is displayed on each slide. But since it's the same QR code, you only need to scan it once when you begin. 全問正解された方の中から抽選で5名の方に Amazon ギフト券をお渡しいたします。そのため Google フォームの最初にニックネームで構いませんので、お名前と Gmail アドレスの入力、 Amazon.com か Amazon.co.jp を選択する画面が表示されます。アメリカにご在住の方は Amazon.com、 日本にご在住の方は Amazon.co.jp をご選択ください。お手数ですがよろしくお願いいたします。 Among participants who answer all questions correctly, 5 will be randomly selected to receive an Amazon gift card. When you open the Google form, there will be a screen asking you to give your Gmail address and to choose Amazon.com or Amazon.co.jp. If you live in the United States, please select Amazon.com. And if you live in Japan, please select Amazon.co.jp.Also note that the questions and answer choices will be read in Japanese only. So for English speaking viewers, please read the questions in English on the screen. 10問目のクイズが終わりましたら、3分以内に回答の受付を終了いたしますので、ご了承ください。Also note that once the 10 questions are finished, answers must be submitted within 3 minutes. それではクイズを始めましょう。Let's get started!はい、では第一問。侍という言葉は、鬼人のそば近くに使えることを意味する動詞、サブローに由来しており、侍の中でも源氏、つまり源という字が特に有名です。平安時代、源氏は皇室に匹敵するほどの富を持っていたこの貴族に、ボディガードや兵士として仕えていました。この貴族とは次のうちどれでしょうか。 A 藤原氏、 B 徳川氏、 C 平治、つまり平のうち、
D、足利氏。次のスライドをお願いします。第2問。ハワイをテーマにしたこの県の温泉レジャー施設は、1966年、衰退する炭鉱労働者とその家族の雇用創出のために開業されました。2011年の大地震で約半年間休業したという歴史もあるこの温泉地ですが、日本のどこにあるでしょうか。 A 沖縄県、 B 島根県、 C 神奈川県、 D 福島県。次のスライドお願いします。はい、第3問。エイブラハム・リンコン大統領が日本の将軍に外交書簡を送ったとき、偉大な支配者を意味するこの呼び名を使い、後に完全に英語の言葉になりました。その呼び名とは次のうちどれでしょう。 A 大名、 B 帝、 C 大君、 D 藩長。次のスライドをお願いします。第4問。イベントや各種キャンペーンで地域の PR や特産品の紹介などに使われるゆるキャラですが、2010年からゆるキャラコンテストが毎年開催されています。では歴代チャンピオンの中で最も多くの票を獲得したゆるキャラは次のうちどれでしょうか。 A から D の中から選んでください。では次のスライドお願いします。第5問。この浮世絵には17世紀後半に設立された企業のロゴが描かれています。で現在ではハワイ州に1店舗のみ現存していますが、その企業とは次のうちどれでしょう。 A 高島屋、 B 長崎屋、 C 白木屋、 D 越後屋。はい、次のスライドお願いします。第6問。ニューヨークにあるこの施設は2018年にアニメ化された日本の漫画の聖地として人気を博しました。ではその施設とは次のうちどれでしょうか。 A ニューヨーク公共図書館、 B コロンビア大学、 C ブルックリン橋、 D セントパトリック大聖堂。では次のスライドをお願いします。第7問。この妖怪は熟練した人でも失敗することがあるという意味を持つことわざにも出てきます。ではその妖怪とは次のうちどれでしょうか。 A 六六首、 B カッパ、 C カラカサお化け、D のっぺらぼう。では次のスライドお願いします。第8問。この市では経営危機に陥った地元プロ野球球団を
市民からの募金によって維持しました。大企業をスポンサーに持つプロ野球チームが多い中、これは非常に珍しいことでした。市民にとってプロスポーツチームを持つことは、大戦後の復興のシンボルとして非常に大きな意味を持っていたのです。では、その市とは次のうちどれでしょうか。A、広島。B、横浜。C、福岡。D、大阪。では次のスライドお願いします。第9問。この日本人俳優はサイレント映画、無声映画の時代にハリウッドのセックスシンボルになりました。特にアメリカの若い女性に人気がありましたが、彼の代表的な役柄である人を操る残酷な悪役は日本を貶めるものと思われ、母国日本ではあんまり人気が出ませんでした。ではこの日本人俳優は次のうちどれでしょう。 A 鶴田浩二、 B 三船敏郎、 C 菅井一郎、 D 早川雪洲。はい、次のスライドお願いします。第10問。これは江戸城から避難してきた護衛役の女性を描いたものです。女性たちが持っている武器は何でしょう。 A ジッテ、 B なぎなた、 C かまやり、 D のだち。ではクイズは以上です。皆様いかがだったでしょうか。当選者の発表は当部時間の8時5分頃を予定しております。ご参加いただき本当にありがとうございました。鶴田先生、伊藤先生、お返しします。はい、毛利先生、市川先生、ありがとうございました。それでは次に先輩日本語学習者からのビデオを紹介します。先輩たちがどうやって日本語を勉強して、現在日本語を使ってどのように活躍しているかなどを、今日本語を勉強している高校生、大学生の皆さんに見ていただければと思います。 Now we will introduce 先輩 Japanese learners video. 先輩 means upperclassman or someone who one should look up to. Let's see how they've been doingIt would be wonderful if current high school or college learners of Japanese will learn something about what they can do with Japanese language skill. Let's hear from them. Hello, everyone. 皆さん、こんにちは。 My name is Andrew Frankel, and I'm in my last semester of law school right now. In college, I minored in Japanese, and then after, I worked in Japan for a bit in corporate sales.And then in the United States, I did something called Japanese Document Review in the legal space, which is what pushed me to go to law school. So I'm very grateful for Japanese because without it, I wouldn't be where I am today. 日本語の勉強が、まあ、やはり簡単ではないというのが、まあ、当然なんですが、それでも皆さんにぜひ、頑張り続けて将来の第一歩となさっていただければと思います。Learn Japanese, broaden your world! マーク・キーガンと申します。現在、ニューヨーク市で北米三菱商事の広報サステナビリティ部長として、主に広報や環境関連の仕事をしています。日本語を勉強したおかげで、日本の企業で日本語のスキルを使うことができ、日本とアメリカのビジネス関係を成功させることに
貢献できたと思います。 Learn Japanese! Broaden your world! J-LIVE トークの皆さん、こんばんは。カオローズと申します。ペンシルバニア大学から卒業して、今はミュージックプロデューサーとボーカリストとして活動してます。小さい頃から歌手になりたくて、自分で日本語を勉強し始めました。今は世界各国からの仕事を取ります。もちろん日本語もありました。 YouTube で日本語のカバー曲をやっています。ぜひチェックしてみてください。 Learn Japanese, broaden your world。 クラクムンソンです。翻訳会社で勤めています。日本語を勉強したおかげでたくさんの友達ができて、大事なホストファミリーと会えて、今でも日本によく行って家族と一緒にあちこち回っていますよ。仕事の機会も幅広くなりました。 Learn Japanese, broaden your world. Hello, my name is Ricky Ashman. I currently live in New York City, where I work as a creative director in marketing and advertising for fashion and luxury brands. I had the pleasure of studying Japanese in college at the George Washington University in Washington, D.C.and also during my time studying abroad at Waseda University in Tokyo.Several of my family members have studied Japanese and lived in Japan, so growing up I was always fascinated by Japanese culture and history, notably from an art and design perspective. I think that learning Japanese has really helped shape who I am today.It's certainly broadened my understanding of international affairs and given me a greater perspective for how culture has helped shape not only myself, but others around me. I've actually studied Mandarin Chinese, French, and Swedish, in addition to Japanese, but I think that learning Japanese was ultimately the most fulfilling experience. It certainly helpsme network in both my personal and professional life. So in conclusion, I think that Japanese is a wonderful language to learn, and learn Japanese, broaden your world. 皆さん、はじめまして。 My name is Nathaniel Guy, and I graduated from Georgetown University's Japanese program in 2005. After graduation, I worked as a developer at Nintendo of America for 5 years, using my Japanese skills extensiveI also translated several video games from Japanese to English, including well-known RPGs. In 2013, I left the video game industry and entered the space industry, working for SpaceX and NASA, among others. Currently, I live and work in Tokyo at Astroscale, an innovative Japanese startup that's building custom satellites to capture space debris and clean up Earth's orbit. I use Japanese every day in my work and personal life, and my Japanese educationmade all of this possible. I've also been able to give lectures at Tokyo University and space industry events. In my free time, I study mushrooms and mycology, and I'm an officer in the Tokyo Mushroom Society. I'm currently writing a book about mushrooms in Japan. Feel free to look it up and follow my Facebook page. It's called The Kinoko Book. Everyone, learn Japanese, broaden your world.皆さんこんにちは。2015年と2017年の J-LIFE トークに参加いたしました、イワン・ケビンと申します。先月僕はジェットプログラムの国際交流員としての任務が終わり、現在東京で自治体国際化協会に勤めていて、ジェットプログラムの運営に携わっています。10年前、僕は日本語を勉強することが自分の人生にどれほど影響を与えるか想像もできませんでした。日本語を勉強したからこそ、大切な親友や一生忘れられないいい思い出がたくさんできました。日本語を勉強して後悔したことは一度もなく、これからもずっと日本と関わり続けたいと思います。 J-LIVE の視聴者や参加者の皆さん、ぜひ異文化理解への興味を持ち続けてください。 Learn Japanese, broaden your world。 みんな様こんにちは。2018年アメリカンオリンピック代表のキニクリスです。今はアスリートとして次の2022年の北京オリンピックのトレーニングをしながら、来年の東京オリンピックの準備する仕事もしております。日本語を勉強し始めた頃から
将来に何をすればいいのかという悩みがありましたが、でも日本語を勉強することを通して、自分の世界が本当に広がりました。日本で働くこともできましたし、働きながら日本でプロ陸上することもできましたし、で来年のオリンピックの準備とお手伝いもしておりますので、本当に日本語のおかげでたくさんの機会がありました。だからこそ Learn Japanese and broaden your world。 こんにちは、ユンと申します。私は現在労働協会で家族経営のビジネスをしています。Since it is the martial arts industry, I have a lot of Japanese customers, and Japanese always comes in handy when I'm interacting with my clients. Also, just the fact that I can speak Japanese, other than my mother language and English, gives me the confidence to learn Japanese, broaden your world.はじめまして、ムツウェリアイリンと申します。よろしくお願いいたします。Hello, my name is Irene Mutsweri. I am currently the Assistant Director of Student Affairs at the Fletcher School of International Law and Diplomacy at Tufts University. And the impact Japanese has had on me, gosh, where do I begin? I guess I'll start with my first trip to Japan, where as a third year high school student, through the Kakehashi Project, I...participated in a 10-day cultural exchange program where I spent a few days in Tokyo and then I did a homestay in Shimonoseki. And then during my undergraduate studies at George Washington University, I studied abroad for a semester at Nanzan Daigaku in Nagoya, Japan. And both of these experiences really helped give me more of a global perspective, both in my professional development and in my continuing academic studies. So learn Japanese and broaden your world. みなさんこんにちは。カーシャリンチと申します。どうぞよろしくお願いいたします。I first went to Japan when I was a 17-year-old and I was there for 4 months and I came back home to Michigan a completely changed person. Ever since then, I have spent a total of about 8 years living in Japan. So I worked in Japan as well as Poland, Italy, and America here in Michigan. Currently, I run my own business and I help people just like you and I try to use their Japanese language and or cultural skills in a job in any country. So if you're interested in taking a look at my website, it's ikigaiconnections.com. I think that living in Japan, as well as just learning the language and the culture, really made me a kinder and more open-minded person. It humbled me because I was able to see that there's many different ways of doing something. There's no right way, and we can learn from other people in other cultures, whether it comes to working or anything else that we deal with. I think that it is very important to do that, so I applaud everybody who does learn the Japanese language and our culture. So I wish you well. いろいろ頑張ってください. Learn Japanese and broaden your world.Hello friends, my name is Dale Andrews. From early on, I knew I wanted to live in Japan. In university, I majored in anthropology and minored in Japanese. I knew that Japanese was a tool I would need to attain my dream of living in Japan. Later, entering graduate school in Japan and then writing a master's thesis in Japanese, these both gave me a great sense of accomplishment.My ability to speak Japanese is by no means perfect, but I am now a professor in the Department of Language and Cultures at Tohoku Gakuin University. And I have a PhD in Religious Studies from Tohoku University. My specialization is Japanese folk religion, and primarily I now research anime pilgrimages. I was, am, and will continue to be a student of Japanese. Learn Japanese.And broaden your world. 皆さん、はじめまして。
エリク・スムリンと申します。今私は大学院の児童心理学の博士課程で学んでいます。日本語の勉強や日本で文化交流をしておかげで自分の世界が広がりました。自分の視野が広がったことは今の心理療法や研究に役立っています。皆さんも日本語を勉強して視野を広げてください。 Learn Japanese and broaden your world. みなさん、こんにちは。デビン・クラフトです。僕は漫画家とイラストレーターです。自分でコミックも出版社しています。こんな風な絵を描きます。日本語を勉強したおかげで哲学的に言語的に新しい世界が見られるようになりました。社会の方にはまった考え方に挑戦することで全人類に共通していることを発見できます。そして僕のアートとコミックは日本のイノベーティブなストーリーのスタイルに大きな影響を受けました。 Learn Japanese! Broaden your world!Hi, my name is Ronti, and I work at an accounting firm as an international tax accountant. So how has learning Japanese impacted me? Well, there's one story I like to tell. It happened after the first year of learning Japanese. I was in Paris, and I happened to get lost. I went into a Japanese shop, and I couldn't speak French, and the man, the owner, Japanese man, wasn't able to speak English, but we were able to communicate in Japanese.So that was pretty cool. From that experience, I learned how important it is to learn another language because, you know, you never know when it's going to come in handy. It's really cool, you know, to be able to speak in somebody's native language and talk with them and be able to share your love and appreciation for their culture. From learning Japanese, some of my most special relationships have been formed.And I think it's just really great for people to be able to learn another language and experience different cultures. So here's my encouragement. Learn Japanese and broaden your world. Hi, I'm Justin. I'm currently a paralegal in Austin, Texas. And Japanese has really allowed me to connect and communicate with people that I would have never been able to.It's allowed me to travel to different parts of the globe and really interact with people in meaningful ways. So, please, learn Japanese, broaden your world. Minasan, konnichiwa. My name is Eric James, and I study Japanese at Baylor University.I'm currently an assistant English teacher with the JET program on a small island in Kagoshima Prefecture. As an Asian Studies major in college, Japanese was really my academic foundation to explore about Japan's culture and history. I also made countless friendships, not just with Japanese people, but really with people from all around the world. Now I use Japanese in my everyday life,to better connect with my coworkers, students, and neighbors. I've continued to study Japanese after graduating, and Japanese has also served as a jumping off point for me to learn other languages too. それでは皆さん、日本語の勉強を互いに頑張りましょう。Learn Japanese, broaden your world.皆さん、こんにちは。私はバーバラです。2年前のカテゴリー2の優勝者です。よろしくお願いします。I am currently working as a JET in a Tokyo high school through the JET program, and I am an English assistant teacher. Although I teach English, I have to use Japanese every day in my life. The students here are wonderful, but they are very scared of using English. So a lot of times, if I want to talk to them, I have to use a little bit of Japanese here and there.But really, thanks to that, I think the students don't find me so intimidating and they are much more likely to talk to me. And so every day I am so thankful that I studied Japanese when I was in university. So for everybody, learn Japanese, broaden your world.
ああ、先輩方、本当に日本語を使っていろいろなところで活躍されてるんですね。It was really great to hear so many inspiring stories. ところで、毎年 J ライブトークが行われているジョージ・ワシントン大学はワシントン DC にあるんですが、ワシントン DC と日本のつながりといえば、1912年に当時の東京市長がアメリカに3000本の桜を友好の証として送ったんですよね。J Live Talk usually takes place at George Washington University, which is located in Washington, D.C. In 1912, the mayor of Tokyo sent 3,000 cherry blossom trees to the United States to celebrate friendship between the two countries. Ito Sensei, have you seen the rows of cherry trees by the Potomac River in D.C.? いいえ、まだ残念ながら DC の桜を見たことがないんですけど、ぜひ見たいと思ってます。次はその桜について、ジョージタウン大学卒業生の渡辺レベッカさんが作詞作曲なさった3000の約束という歌をご紹介したいと思います。レベッカさんの歌の後はワシントン DC エリアで日本とアメリカをつなぐ様々な文化活動をなさっている方をお二人紹介したいと思います。ワシントン首都圏でお茶やお料理教室などを開いて、日本人コミュニティでとても人気のあるジェニファー・スワンソン先生と、美濃焼専門店トキヤ代表の宮島智美さんです。Next, we will hear Georgetown University graduate Rebecca Watanabe-san's song, "3000の約束." It is about the 3,000 cherry blossom trees. The title means 3,000 promises in English. The song will be followed by the stories of two people who are active in bridging Japanese and American cultures in the DC area. A popular teacher of languages, tea, and cooking, Jennifer Swanson Sensei, and Tokyo representative Dr. Tomomi Miyajima. Tokyo is a Japanese pottery and kimono store. それから今年は残念ながら J ライブトーク恒例のブース会場ができませんが、バーチャルで様々なインフォメーションをいただきましたので、そちらも合わせてご覧ください。In addition, we're unable to have our in-person exhibition booth this year, but we would like to share that information with you virtually. Please enjoy. いつかまた育つ花
つぶやく一人で Hello everyone, minasan konnichiwa. My name is Jennifer Swanson. I lived in Japan for 6 years, two on the JET program, and then moved to DC for its international atmosphere. Now I am a language teacher in the area. I teach English to Japanese people who live in the Washington DC area, and I teach Japanese to non-Japanese students from children to adult. I have taught so many students who move back to Japan with their families and are now studying at high school and colleges. Many of them are also married with their own families in Japan, pursuing their dreams. In addition to language, I teach a monthly American home cooking class for Japanese people who want to learn more about American culture through cooking. Normally, at this time of year, we would be cooking and eating American Thanksgiving traditional foods like turkey and mashed potatoes. After moving to DC from Japan, I immediately got involved in the National Cherry Blossom Festival, which is an annual celebration of the gift of trees from Ryukyo Ozaki, the mayor of Tokyo, to DC in 1912. In my role as the 2000 National Cherry Blossom Festival Queen, I participated in a multitude of events in DC before leading a goodwill trip to Japan in the fall of 2000. I even have my own cherry blossom tree in the garden of the Yukio Ozaki Museum in Ise, Japan. I was part of the creation of the Goodwill Ambassador Program that recruits young people who speak Japanese to represent the festival at a variety of events. I started practicing Omote Senke tea ceremony about 8 years ago and have earned 2 licenses. This gives me the chance to deepen my understanding of Japanese culture through a 400-year-old tradition of tea. During the lockdown, I did a weekly Facebook Live of the tea ceremony from my house and took questions from people around the country about tea ceremony. More recently, I was elected as Vice President of SJA, or Study Japanese in Arlington, which is a nonprofit organized to increase opportunities for children and adults to learn Japanese language and culture through events and classes. We provide free language classes taught by native and near-native Japanese speakers. We organized the first annual Japan Day event in 2019 and hosted over 1,000 people who learned about origami, tea ceremony, Japanese foods, games, and more. When I was a student at UC San Diego, I worked hard to learn Japanese, but sometimes got discouraged. My Japanese professor wisely told me that if I knew Japanese, I would never have to look for work because the work would find me. Thank you and 頑張ってください。皆さんこんにちは。トキヤジャパンです。ワシントン DC にある美濃焼と着物のお店です。美濃焼とは岐阜県土岐市が発祥の1300年の歴史を持つ焼き物のことです。安土桃山時代に栄えた伝統的な織部、志野、そして瀬戸黒といったとても伝統的なものから現代的なデザインまで幅広く取り揃えています。また名古屋や京都の着物もアメリカのお客様にご紹介しています。日本の職人さんが作った良いものをお店で売るというだけでなく、日本の伝統や文化に気軽に触れられる小さな学校のように学びや触れ合いの場も提供しています。
子供や大人向けのいろいろなセミナーやワークショップを開いており、今までに日本酒の利き酒ワークショップ、酒器の歴史セミナー、浴衣や着物の着付けレッスン、湯焼きの歴史、器と和食文化のオンライン授業などをお届けしてきました。日本の職人さんや日本政府とパートナーシップで、湯焼きや日本の伝統工芸品を海外に広める共同プロジェクトも展開しています。また、パンデミック以降は、ご自宅で楽しんでいただける本格日本料理のデリバリーを、プロのシェフさんと一緒に始めました。使い捨てのプラスチックごみゼロ、器を再利用する循環型の環境に優しいデリバリー。この本格日本料理の仕出しという伝統は、日本では古くから、江戸時代から存在していました。美しい器に入ってお料理が届き、食べた後、軒先に出しておけば器が回収される。誰も壊したり盗んだりすることなく再利用される。これはコミュニティの相互信頼がなくては成立しないことです。とても美しい文化だと思います。実際に DMB エリアで問題が起きたことは今のところありません。さて、仕出しでお届けしているお料理の内容ですが、懐石料理と言います。茶道をされる方はご存知かもしれませんが、懐石料理とはお茶の席で出されるおもてなしの食事のことです。旬の食材を使って季節感あふれる体に優しい和食、目でも味わえるとても美しい盛り付けとなっています。おかげさまで今までたくさんの方々にご支援いただいております。もし機会がありましたら、時屋のホームページを覗いてみてくださいね。日本の職人さんたちの姿やものづくりの現場、作品の生まれるプロセスなどが見られます。また多くの作品は窯元で一緒にデザインしていますので、皆さん何か良いアイデアがありましたら、ぜひどしどしお寄せください。インスタグラムやメールなどでも気軽にご連絡ください。お店は週に4日空いてますので、いつでもぜひ遊びに来てください。日本の文化を愛する人や日本語を勉強している仲間出会いますよ。それでは皆さん、 J ライブトークを楽しんでくださいね。
ジェニファー先生って桜祭りクイーンだったんですね。歌もお二人の話も良かったですね。本当に良かったですね。紀伊国屋さんの J ライブ2020のクーポンコードを見ましたか？ 15% オフですよ。ブース出展者の皆さん、バーチャルのご協力どうもありがとうございました。では最後にクイズショーの答えを発表します。今回はクイズが難しかったので全問正解者はいらっしゃいませんでしたが、得点が高かった方が厳正に抽選し、その5名の方に20ドルまたは2000円の Amazon ギフトカードが送られます。 Now we will be announcing the answers to the quiz show. Maybe the quiz was too difficult, but we were strict in picking the top 5 scorers and they will receive a $20 or 2000 yen Amazon gift card. それではモーリー先生、発表をお願いします。はい、ではこれから当選者5名を発表いたします。まずはクミコ・ゲールさん、そしてフィアさん、そしてニャンコ先生さん、そしてナオ・エンド・ケイコさん、そしてフーギーさん、以上の5名です。本当におめでとうございます。 Congratulations to allUnfortunately, because the quiz was a bit difficult this time, no one scored a complete perfect, but that's okay. These were the names of the 5 highest scorers, and I give you my congratulations. で、時間の関係で、この場で答えの解説はできませんが、回答のスライドをご用意したので、こちらのスクリーンにあります、QR コード、スクリーンに貼ってませんね。貼ってますか？まあ、残念ながらね。まあ、とにかく、QR コードをその QR コードを読み取っていただけますと、その答えと簡単な解説が、ご覧になれます。We're not able to provide explanations to the answers here due to time constraints. We did prepare slides with the answers, and if you scan the QR code on the screen, you'd be able to see the answers and brief explanations. では、MC 先生にお返ししますか。はい、森先生、ありがとうございました。それでは審査の協議が終了しているようですね。それでは森先生、当選者の発表ありがとうございました。当選者の皆様も本当におめでとうございました。おめでとうございます。ではもう8時10分過ぎているので、皆さんいよいよ受賞者の発表です。 Hi, it is now time for us to announce the awardees. では受賞式を始めます。We will now begin our award ceremony. はじめに日本大使館の溝口公使参事官にお言葉をいただきます。溝口公使参事官、お願いします。To begin. Hello. Hello, everyone. Thank you very much for having me on this wonderful occasion. This is my first time taking part in J Live Talk.I am so impressed with the abilities, skills, enthusiasm, and dedication I have seen demonstrated by everyone today. Whoever the winners are today, I would like to congratulate all of you on your excellent presentations. It is my hope that even after today, you continue to study Japanese language and culture, and perhaps one dayhave the opportunity to visit Japan once our current situation calms down. There are many opportunities available to you. In fact, I know of previous JLive Talk alumni who have gone on to participate on the JET program or work for Japanese companies. Learning a different language expands your horizons, and having a better understanding of different cultures leads you to becoming a more globally minded person. Wherever your future path
I hope you continue to be a bridge between our two countries. Today was quite an achievement despite the difficult situation presented by COVID-19. I would also like to take a moment to thank all of the organizers, teachers, families, parents, volunteers, mentors, and everyone whose hard work and efforts have made today possible. To all of the participants, whatever your dreams for the future may be, I wish you all well and congratulations once again. どうもありがとうございました。おめでとうございます。水淵公使館次官、どうもありがとうございました。Thank you very much, Minister Councillor 水淵。それでは発表者の皆さん、Zoom のビデオをオンにしてください。Okay, to all participants, please make sure your Zoom video is on. 各カテゴリーの金、銀、銅賞受賞者には、それぞれ賞状およびギフトカードで、金賞受賞者には300ドル、銀賞受賞者には200ドル、銅賞受賞者には100ドルが贈られます。The gold, silver, and bronze award winners will each receive an award certificate and $300.$200 and $100 in Amazon gift certificate, respectively. 金賞受賞者を指導してくださった先生3名には特別賞としてギフトカード100ドルが贈られます。このギフトカードは匿名希望のドーナーのご好意によるものです。To the mentor of each gold award winner, there is a $100 gift card. These gift cards have been provided by an anonymous donor. それでは、高校部門の受賞者発表は、東京電力ホールディングス株式会社ワシントン事務所長、西村様にお願いします。Award announcements shall be made by Mr. Nishimura, General Manager of the Washington Office of Tokyo Electric Power Holdings Incorporated. はい、では高校部門の皆さんをお呼びします。ニックスさん、ルーバーさん、コインさん、画面においでください。それでは高校生部門の発表を行います。I will announce high school division winners. まず、同賞、ブロンズアワードですけれども、レベッカ・ニックスさんです。ニックスさん、おめでとうございます。ユニークで大変楽しいプレゼンテーションでした。次に銀賞、シルバーアワードですけれども、エミリー・ルーバーさんです。ルーバーさん、おめでとうございます。社会にとっての意味を考える、得意になるプレゼンテーションでした。最後に金賞、ゴールドアワードはエミリー・コインさんです。コインさん、おめでとうございます。共感できるとても良いプレゼンテーションでした。高校部門以上です。ありがとうございました。高校部門の皆さん、本当におめでとうございます。それでは次に大学部門カテゴリー1の受賞者発表は、南山大学山岸先生にお願いいたします。We will now move on to announce the awards for the College Division 1. The award announcements will be made by Professor 山岸 of 南山 University. はい、では大学部門カテゴリー1の皆さんをお呼びします。キャンベルさん、ワンさん、オロラン・ショラさん、よろしいですか？それでは大学部門カテゴリー1の発表を行います。
大学部門カテゴリー1の同賞ブロンズアワードは都心オロルショラさんです。おめでとうございます。オロルンショーラさんおめでとうございます。非常に気持ちがこもった、プレゼンで楽しく聞かせていただきました。それでは、次に銀賞シルバーアワードはイアン・キャンベルさんです。おめでとうございます。キャンベルさんおめでとうございます。日本語の勉強しっかり頑張って続けてください。最後に、金賞です、ゴールドアワードはシューエン・ワンさんです。おめでとうございます。ワンさんおめでとうございます。非常に難しいトピックでしたけども、すごくレベルが高いプレゼンでした。3人とも本当に素晴らしい、発表でした。お疲れ様でした。カテゴリー1は以上です。山岸先生ありがとうございました。皆さん本当におめでとうございます。それでは最後に大学部門カテゴリー2の受賞者発表は国際キリスト教大学のマーク・ウィリアムズ副学長にお願いいたします。Congratulations to everyone. The award announcement for the College Division Category 2 will be made by Dr. Mark Williams of International Christian University. はい、大学部門カテゴリー2のコンテスタントの皆さんを呼びします。ウィルクさん、バルゲスさん、関根さん、お願いします。まず、ボンズアワードです。同賞ですけれども、関根みのりさんです。おめでとうございます。次に、シルバーアワード、銀賞です。ウィロー・ウィルクさんです。おめでとうございます。そして、お待ち遠しの金賞です。ローレンス・バーゲスさんです。本当に興味深い。ありがとうございます。おめでとうございます。はい、どうもありがとうございました。皆さんご苦労様でした。本当に皆さんはおめでとうございます。続きまして金賞受賞者を指導してくださった先生方3名のお名前をウィスコンソン大学マジソン校の森純子先生より発表していただきます。Now, Professor Mori of University of Wisconsin-Madison will announce the names of the three teachers who generously advised the Gold Award winners. では発表いたします。レイクブラッドク中高一貫学校メルビン・ユキ先生。そしてライス大学高山ひろみ先生。ジョージ・ワシントン大学浜野翔子先生。です。受賞者の先生方おめでとうございました。どうも。今回は、はい、学生の皆さんも、すごくこの大変な状況の中で、その Zoom でのプレゼンテーションということで非常に大変だったと思うんですが、指導に当たられた先生方も、大学がすっかりこう違った様相になり、リモートデリバリーということで毎日忙しくなさっていらっしゃるような状況の中でこのように素晴らしいプレゼンテーションをできる学生さんたちを指導してくださったということで本当にありがとうございました。素晴らしい会になったのは先生方のご尽力のおかげでもあったと思います。どうも本当におめでとうございました。発表者の皆さん、受賞者の先生方、おめでとうございました。
皆様にはギフトカードを後日お送りいたします。改めて受賞者の皆さん、それから発表者の皆さんに大きな拍手をお送りください。次に J ライブトーク諮問委員会を代表してジョン・マロット大使より閉会のご挨拶をいただきます。マロット大使は元ワシントン日米協会理事長で駐マレーシア米国大使、駐大阪神戸米国総領事などを歴任されました。2017年日米間の関係強化および友好親善に寄与した功績により日本政府から旭日中綬章を受章されました。Ambassador John R. Malott served as president of the Japan-America Society of Washington, D.C., and his 31-year career in the U.S. Foreign Service includes assignments as U.S. Ambassador to Malaysia and U.S. Consul General in Osaka. The government of Japan awarded the Order of the Rising Sun gold rays with neck ribbon to Ambassador Malott in recognition of his lifelong contributions towards strengthening the relationship and friendship between Japan and the United States of America. It is our honor to welcome Ambassador John Malott tonight. Well, thank you, Nicole, for and Takuo San for that introduction. And all I want to say at the beginning is what a great competition this was tonight. And on behalf of the J-Live Talk Advisory Committee, I'd like to extend my congratulations, first of all, to the winners, but more than that, to everyone who competed here today and to their teachers. You wouldn't have been here tonight unless you were the very, very best, and you showed us that that is true. I'd also like to thank everyone at George Washington University who worked so hard to produce tonight's competition. It's the first time that we've done this virtually, and I think it's also the first time that we've ever broadcast the competition live to Japan and to the world on YouTube. I know what a big challenge it was for everyone to work out the details to do all this. So a big thank you, starting with the supporting organizations here at GW, the Columbian College of Arts and Sciences, the East Asia National Resource Center, and the Segor Center for Asian Studies. And I have to say, I'm old enough that I actually knew Gaston Segor, and I'm glad that they named the center for him. Special thanks go to the executive committee of J Live Talk, to Hamano Sensei, and of course to Tsujioka Sensei, who spent many long nights preparing for tonight's competition. I'd like to give a special shout out to Mitsuyo Sato, who served as the competition's executive coordinator. Thanks also to the judges, and one of the benefits of doing this thing virtually is I was very happy to see that we had two judges from Japan, so thank you for being here. And also thanks to our great MCs for the fine job that they did tonight. It's hard to believe that J-Live Talk is only in its sixth year. From its very beginning, J-Live Talk was a great success. I think that's because the basic concept for the competition was spot on. In today's world, very few people give formal speeches, but everyone gives presentations. And in today's world, the audience wants not just to be informed, they also want to be engaged and, yes, sometimes even entertained. This year, we've seen that because of the pandemic, online meetings and presentations have become very, very commonplace. To be honest with you, when the advisory committee met earlier this year, we were all concerned and even sad that we would not be able to do this year's competition live and in person on the GW campus. But we immediately recognized that the ability to give a presentation virtually online is a special skill that's going to be important for all of us in the future. So a big thanks to all the competitors,
because you proved tonight that it works. Thank you. You rose to the challenge, and so did GW in this very difficult year. And we're all very grateful to you. Even after the pandemic is behind us, we believe that online presentations will continue to be important. Given the distance between Japan and the United States and the time and the cost involved in travel, our two countries actually might become closer thanks to these new technologies, despite the miles and the time zones. Again, my thanks to all the competitors and their teachers, and thanks to the organizers for a great competition today. Thank you all very much. マロット大使、どうもありがとうございました。次に J Live Talk 2020の辻岡隆恵執行委員長よりご挨拶いたします。Thank you, Ambassador Malo, for your very kind words. 皆様、こんばんは、こんにちは、そしておはようございます。この三つどもへの挨拶は、今学期大学の授業でも慣例化しています。Good evening, hello, and good morning, everybody. These threefold greetings have become very common in our college courses.コロナ禍を受けて、現在ジョージ・ワシントン大学のキャンパスへの立ち入りは特別許可が入り、すべてのコースがオンライン化されている状況で、このように地域や時差を超え、J ライブトークを開催できましたことを心から嬉しく思います。Currently, the GW campus requires a special permit to enter, and all the courses are offered online. Even in these circumstances,I am delighted that we were able to host J-Live Talk, Transcending Distance and Time Differences. 受賞者の皆様、先生方、その他サポーターの皆様、おめでとうございます。My heartfelt congratulations to the awardees, their mentors, 審査員の先生方、長時間の審査をありがとうございました。Thank you very much to the judges for their long hours of commitment.今回の J Live Talk の企画には、例年通り皆様の温かいご協力を賜りましたが、すべてのミーティングがオンラインで行われたことで、より広い地域からご支援をいただきました。スライドでご紹介させていただきます。The planning stage of J Live Talk, like every year, has received generous cooperation from many people, but this time from broader regions, as all the meetings were held online. I'll introduce them by slides.第一審査では、高校部門でジャネット池田先生、北村愛子先生、ケン・ナイト先生、大学部門では佐藤真嗣先生、藤田栄先生、そして湯川恵子先生よりご協力いただきました。These are the preliminary round judges. Thank you very much for your time and effort. また、第二次審査では、キャメロン・チェンさん、チェン先生、すみません、長谷川陽子先生、ソースフミ先生にご協力をいただきました。ありがとうございました。Thank you also go to the semi-final round judges. Thank you very much for choosing fantastic finalists. イベントを盛り上げるため、応援ビデオや先輩ビデオ、その他コンテンツをお送りくださった皆様にも熱くお礼申し上げます。Thanks also go to those who have sent in cheering video messages, 先輩 videos and other contents.ボランティアの学生さん、スタッフの先生方、オンライン授業でお忙しい中、本当にありがとうございました。Many thanks to volunteer students and staff members for helping out in a very busy schedule. J-Live Talk の企画当初より様々なお力添えをいただいている諮問委員の皆様にも改めてお礼申し上げます。Members of the Advisory Committee who have graciously supported J-Live Talk with your kind cooperationand valuable feedback over the years. I thank you again. 本年度の J Live Talk は、ジョージ・ワシントン大学東アジア言語文学科、国立資料センター、在米日本大使館、ワシントン日本商工会、国際交流基金、シグルアジア研究所、双日財団よりご支援いただいております。
スポンサーの皆様、本当にありがとうございました。Thank you to all our sponsors without whose support none of this is possible. また、今年は留学の副賞は提供できませんでしたが、協定校の皆様も様々な形でご協力いただき感謝いたします。We regret we couldn't offer study abroad trips to Japan this year, but our thanks also go to our sponsor schools. なお、日米友好基金様からのご支援は来年度に延期されることとなりました。A special thanks to Japan-US Friendship Commission for letting us postpone the grant until next year due to the circumstances. 本日は長らく J-Live トークをご視聴くださりありがとうございました。来年またお会いできることを願うとともに、引き続きの日本語、日本文化教育へのご支援を心よりお願い申し上げます。Thank you all for tuning in to J-Live Talk for a long time. I look forward to seeing you again next year, and I truly appreciate and hope for your continued support of the Japanese language and cultural education. 最後に、ニコール・ツルタ先生、伊藤拓也先生、素晴らしい司会をありがとうございました。皆様、お二方に大きな拍手をお願いいたします。ニコール先生、伊藤先生、Thank you very much for serving as the master of ceremonies. Please join me in applauding them for their work. ありがとうございました。それでは J Live Talk 2020開催をご支援してくださいましたスポンサーの皆様に改めてお礼を申し上げます。アルファベット順でご紹介させていただきます。 We would like once again to extend our deepest gratitude to all of the sponsors who supported J-Live Talk 2020. They are in alphabetical order. Department of East Asian Languages and Literatures, George Washington University. East Asia National Resource Center, George Washington University. Embassy of Japan, Washington, D.C.George Washington University. Japan Commerce Association of Washington, D.C. Japan Commerce Association of Washington, D.C. Foundation Incorporated. Japan Foundation, Los Angeles. Japan United States Friendship Commission.Seeger Center for Asian Studies, George Washington University. Sojitsu Foundation. 続いて J-Live Talk 協力校をご紹介いたします。International Christian University, 国際キリスト教大学。長沼 School. 長沼 School, 東京日本語学校。南山 University, 南山大学。以上が J Live Talk 2020年度の協賛団体でした。本当にありがとうございました。これで受賞式は終わります。受賞者の皆さん、審査員の先生方は写真撮影がありますので、この後、Zoom にお残りください。YouTube のご覧になっている指導教官の先生方、どうぞ Zoom にお入りください。それでは、これで J Live Talk 2020を終わります。皆さん、どうもありがとうございました。また来年お会いしましょう。さようなら。さようなら。